Yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif yamq lafkhoer nar khawf ngar nya nyiq ghaq nae mawrjoer mae de arlawq nyir deuq arlawq. Tersar gaqlar mir laf nyir deuq. Tersar gaqlar maqsiq arlawq, tersar maqgaqlar nar khawf maqgaqlar nya laer tiqpov naeq laf nya de arlawq. Tersar gaqlar nar khawf gaqlar mir-a laer tiqpov aergaq naeq laf de arlawq. Aqjeq mirnae nga nar ngar nya nyiq ghaq nymr maqgaq nya de arlawq, teu nar arlawq. Teumirnae ngar nya nyiq ghaq khawf aernaeq laf-awq de. Ok arlawq, tersar gaqlar mir de arlawq nyir deuq arlawq. Nyir deuq arlawq, nymrcif yamq lafkhoer nar yawqha navluf bae dawqcawq par puq ma de arlawq. Nymrcif yamq lafkhoer nar ngar nya nyiq ghaq nae mawrjoer mae, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq arlawq. Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq teu nar, yawduir muiq aryamq mae arlawq. Aqjeq gharduq nga nar, aqjeq mirnae yawmuiq nga-aer nar, zaqguq-eu aryamq, zaqguq mrdov sardov-eu aryamq mirnae, teumirnae yawduir muiq-eu aryamq tiq yamq mae laer teu-aer teu jan ma de arlawq. Nyir deuq arlawq, nymrcif nar ngaq-euq tsawrmyanr nar daefyaef nar juqzanr guq lar ma. Ngaq tsawrmyanr nar maqnar seq teumuiq laer ma. Arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer nar ngar nya nyiq ghaq nae mawrjoer ma arlawq. Aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq navluf dawqcawq tiqpov par puq ma arlawq. Gardanr lar-anr nar dawqcawq puq lef nya mae de arlawq. Aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq navluf teunav taef maqngeur-eu pif laer khawf bof lef nya mae. Nar teunav taef maqngeur-eu aqdui nae aqkar nmr yamr yashar-awr yajawr yajawr geuf teu Miqyaer-euq dawq aqjox-aer aqjeq yapyeuf nga laer Kalizaq jan-eu jeq aqduimaf aqjox-aer yajan-awr aqjox-aer yajawr nga laer aqdui-euq nuima-anr ghaq zalar nar aqsawr bae ghaq miqnaeq mawf nya laer aernar khawf sarcaf-ir nya mae de. Nar aqma aqda deuq-anr bae aqsawr bi narhaq mawf nya, yawqha yaq-anr bae aqsawr bi narhaq mawf nya laer aernar khawf sarcaf-ir nya mae de arlawq. Ngeur mae de arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer jawrgeuf aryamq mae de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu teu khawf yajawr lanq-a arlawq. Nar teu nar aqdui ha jawr laer ghae teu nar, Kalizaq jan jeq garkawv mirnae nar aqdui ha jan tsaq ngar laf, jan maqtsaq ngar laf laer aqdui ha coer mr-eu jeq khawf pyeuf nga arlawq. Aqnyir maqnae siq arlawq. Nar yawqha yawqha coer mr jeq khawf pyeuf nar aqcawq bae par sarcaf naeq nar, aqdui ha bae gaqluf-eu tsawrhaq bae sarcaf naeq nar aqyawf ha khawf ya coer mr nga nae arlawq. Aqcawq ha janluf-eu, sharnoeq taqluf-eu, maqngeur nuima lafkhoer anrluf khoer tsaq mir-a laf laer yawqha yawqha coer mr jeq pyeuf-eu aryamq ma arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae ngaq ha nyiq ghaq nae tiqkawv lof-aer jawrlanq ma laer khoercawq ma de arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae oe-awq de arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer jawrlanq-iq ma de arlawq, nyir deuq arlawq. Ok, nymrcif aryamq lafkhoer nar arlawq, nawr tiqjeq paq ngaeq jav maqnga laf. Sarkir kamq-eu jawrgar maqlaeq-anr mirnae ngar yawnyur nymr laer Jarlif-anr deuv tiqdeuv haer-awr nae aqyuif aqnyir naeq-aer ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf mawf nya arlawq. Aqjeq nga laer nar, Maqtaeq deuvma 1, Maqtaeq deuvma 11 deuv 28 lafkhoer aqjox boftaq nga laer nar, khabae yawkan pi-awr ghaq tiqdoer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawr-eu gar lar-awr, ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Ngar Jarlif-anr deuv gardeuv nae sarkir nymr laer arcuiv kamq mawf nya maernmr. Aqjeq nga laer nar, ngar yaerbof jawrluf ngae tiqjawr, ngaq paeq-eu zawqjir-anr nae ngaq paeq-eu ngaq-euq gardzaq garkawv yawmyaq jeq javluf nya. Yawmyaq jeq jav baqda barnae ngar yaerbof jawrjir laer aertaq ngaq nuinoeq lafkhoer noeqshaq duidui-eu tiqjeq pyeuf mya lawr. Teu aqjeq nga laer nar, khabae yawkan ngaq-euq gharduq nar, khabae kan duidui-eu tiqjeq pyeuf nya. Nar teu ngae tiqjawr, ngar Yeqsur bae car-awr jaceuq-awr Miqyaer bae guiqlanq shar ngae tiqjawr, Yeqsur ngaq-anr yaerbof ardeuv tiqdeuv nae ngaq-anr maeqnaeq laf-a lawr. Aqjeq nga laer nar, khabae yawkan pi-awr ghaq tiqdoer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Teu ngae tiqjawr ngaq nuima lafkhoer lmrboq nyi ghae lar nya. Or-e, ngaq-euq ghaq tiqdoer-eu teu aqjox ghae-awr aqjox pyeuf lawq khawf, Sanqpaq Yeqsur bae jawrnaeq nar, Sanqpaq Yeqsur teu ngaq-euq daefzir khoertav cawba-awr, ngaq-euq daefzir khoertav bosav luf nga laer lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq navluf haeq jawrgar maqle-anr mirnae, ghaq baq baq-eu tsawrhaq jawr nar, noeqshaq-eu tsawrhaq jawr nar, maqngeur nar gar mr doer-awr ghaqnaq naq-eu jeq geufmawf nar, teunav taef maqngeur-eu, yaq-eu noeq, yaq-eu garkawv noeqshaq-eu gar maqaer, yawqha garkawv nyirshawq aqjeq dzaq-eu, nyirshawq aqjeq ghae-eu, nyirshawq aqjeq mr la laer noeqshaq-awr khabae yawkan piluf nar, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur jawrgar jawrnaeq-a lawr. Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq ghaqnaq naq-eu jeq pyeuf mae lawr. Aqmeq lawr, yawdoer muiq-eu Jarlif ardeuv mya lawr. Jarlif ardeuv teudeuv nar, aqdui ha yawqghaq navluf-a lawr, siqnya Jarlif ardeuv pyeuf mae laer toernoeq mya lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, toer ghaq bif-eu lawr, maeqmyaq nar toer ghaq bif-eu Jarlif teudeuv teunae ghaq bif mae lawr. Nar teumirnae Jarlif ardeuv teudeuv nar tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf maqdur ler paq-a lawr. Aerkhawf, Jarlif ardeuv teudeuv nar Miqyaer nae sarjax jaqtaq-euq pyeuf-a de lawr. Aqdui ha bae Kalizaq deuq bae sarjax jaqtaq-euq-a lawr. Miqyaer sarjax jaqtaq-euq khoernar yapyeuf lar, yabyan lar. Nar teumirnae aqdui ha bae nawr oe-awq laer aer mae lawr. Aqyawf-euq khabae-a lawr, aqdui ha khabae aqyawf jawrgar bifnaeq laf-awq laer aer mae lawr. Nar teumirnae aqdui ha aqyawf bae bifnaeq peu ma laf, aqyawf bae nuima taq ma laf laer khoer hmq-a lawr. Aqdui ha naeq ir-a lawr. Aqdui ha aqyawf bae nuima taq nar, or, Miqyaer-awr bae aernaeq-awr nae, Miqyaer aqdui ha khabae khoer aqyawf bae jawrnaeq-awr nae lawr, nar aqdui ha mrpaq-eu jeq nar aqdui ha yawmr nga nae lawr. Nar khoertaf nar aqdui ha aqyawf bae nuima taq nga. Nar teumirnae khoercawq ma lawr, aqdui ha yawqghaq navluf-a lawr, khabae yawkan pi-eu tsawrhaq deuq-a lawr, Sanqpaq Yeqsur jawrgar oe-awq. Aqyawf aqdui ha bae pishawr naeq ma laer yawshuif jar jaqtaq dzeur mae. Nar teumirnae Jarlif ardeuv teudeuq nar ghawqmya ghaq-eu gharduq arlawq ghaq yurgeuf-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae laer toer noeq mya arlawq. Nar teumirnae aqnyir deuq arlawq ghaq baqbaq luf-eu tsawrhaq deuq arlawq Yeqsur Kali lafkhoer ghaqkhav lar-awq laer kur caw ma de aqnyir deuq arlawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae dawqshawq puq ma de, oekeuv dzeur yawqghaq navluf bae dawqshawq puq ma. Jarlif ardeuv dzer teu arlawq guiqlanq sharcaw jeq arlawq guiqlanq sharcaw jeq jav nar maqngaer ni arlawq maqngaer ni bofdav lef laf de arlawq. Aqjeq mirnae nga nar nymr arsaq saqler ngae nganyaf nyiq ghaq guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq. Aqnyir maqnar siq arlawq taqsaq dawr de arlawq taqsaq dawr nar nymr maqsaq dawr ni bofdav lef nar lawr. Yawjeq manjeq tiq ghaq paq ngar khawf toer ghae nya, ngar khawf toer ghae nya laer nuima lafkhoer anrluf-eu khoer lawr, aerkhawf maqaer dov peuq lawr, maqaer dov peuq mirnae tiq ghaq paq toer bofdav lef nar nymr aqyawf ha ghawq bofdav lef paq lawr, nuima lafkhoer anrluf-eu khoer lawr. Nar ngar taef maqngeur nya, ngar taef maqngeur nya laer toer siq-a nar, lawr, ghaq khawf tiqtiv par anrlar beu aqnyir maqnar siq arlawq. Nar teumirnae aqnyir yawqghaq navluf bae ghaq bif ma de arlawq, bofdav lef nya mae de, guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq lawr aqnyir deuq arlawq. Nymr yaq lafkhoer nar ardeuv ha arlawq dawqcar nymr laer tiqbymr ghaq yurgeuf ma arlawq, dawqcar tiqbymr nar jawrdaer ghaq zaqlar-eu dawqcar tiqbymr mae arlawq, nymr laer arlawq aqnyir deuq arlawq tiq nya tiq jaeq taef. Nar teumirnae dawqcar tiqbymr arlawq ardeuv ha ghaq yurgeuf-eu nae nymr ardeuv ha jawrjeq jawrgawr bae anr nae ma arlawq aqnyir maqnar siq arlawq. Nymr jeq nar tsoeq-aer lof-aer pardmq teugar lafkhoer nae arlawq aqgeujeq pardmq ma aqnyir maqnar siq-awq. Aqgeujeq pardmq ma. Yaerdawq jawrdmq. Yaerdawq jawrdmq. Pardmq teudmq lafkhoer bae, pardmq teudmq lafkhoer bae ardeuv ha jawrgeuf-eu aryamq mae de arlawq aqnyir deuq arlawq. Aqgeujeq garkawv nga aernar, yaerbof arlawq yaerbof garkawv ardeuv ha yaerbof-eu garkawv, ardeuv ha yaerbof-eu garkawv arnavni ghovshaw taqtaq laer ardeuv ha tser mrlar-eu gharduq arlawq. Teumirnae aqnyir deuq arlawq tiqgar taq ir siq arlawq ardeuv ha tiqkawv lof-aer cawtser lar ma arlawq. Ardeuv ha jan luf-eu ardeuv ha sharnoeq ardeuv ha yagaq haw-eu deuq tsaq ngar laf laer lawr. Ardeuv ha tiqkawv lof-aer jawrgeuf lar ma arlawq aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf nymr nar ardeuv ha dawqcar tiqbymr narhaq laer nae ghaq yurgeuf ler ma aqnyir deuq arlawq. Ngar nawq Miqyaer, nawq-anr lavsav-eu ghaq, nargawr lavtaq-eu nawq-eu Sanqpaq ma. Ngaq-euq dawq ngaeqghae-awr nawq-eu nargawr bi taqle. Nargawr lavsav-eu nawq-eu Miqyaer ma. Nawr ngaq Miqyaer, ngaq-euq lavsav-eu ghaq, nargawr lavtaq-eu ngaq-euq Sanqpaq ma. Nawq-eu dawq ngaeqghae-awr ngaq-euq nargawr bi taqle. Nargawr lavsav-eu ngaq-euq Miqyaer ma. Aqmeq. Arlawq dawqshar tiqbymr nar, aqsur aer lof-aer nymr laer arlawq. Aerkhawf dawqshar tiqbymr nar dawqtsuif nar yawdoer meuq-a dawqshar de arlawq nyirdawq arlawq. Aqdui haq ghaq baqbaq ngae maqaer, nargawr lavsav aer teu-aq, lafnyir pawtaef lavsav maqnga de arlawq nyir maqnae siq arlawq. Nargawr lavsav aer teu-aq, nuima lafkhoer aqdui haq narluf arlawq nuima lafkhoer bae, aqdui haq dzaqdzaq ngae maqaer, maqngeur nar aqgeu ngae maqaer, aqsur-aq nae nuima bi lavnar taq maqaer, khoer hmq arlawq khoer hmq aqyawf khawf aqdui haq bae lavsav naeq-eu ghaq pyeuf mae arlawq nyirdawq arlawq. Nar teumirnae nargawr lavsav aer teu aqdui haq or ngar tiqjeq maqnar gar ngar jawrmuiq jawrshar dov-aer aqkuir laf maqnar gar laer tov-aer taef maqnga arlawq. Aerkhawf nuima lafkhoer bae tiqjeq paq ghaeluf-eu maqsar maqsar-aer arlawq nar, maqaer nyani tiqjeq paq ghaeluf khoer mae arlawq. Nuima nar-eu khoer hmq arlawq Miqyaer khawf aqdui haq bae lavsav naeq mawf mae de arlawq nyirdawq arlawq. Arlawq tiqjeq paq ngae nya ma laf nyir-awq. Nuima arlawq aqsur ngaq nae aer lof-aer, kaqbae yawkhanr teu khawf nawq-eu nuima tiqjeq nar jeq pyeuf-eu mae lawr. Teumirnae Miqyaer nar, aqdui-euq daefzir khoertav lavsav-eu jeq khawf pyeuf-awr, aqdui-euq daefzir khoertav kaqbae pi caw-eu khawf pyeuf-eu mae lawr. Nar teumirnae, aqdui haq kaqbae yawkhanr pi-eu tsawrhaq deuq arlawq Miqyaer sarjax yataq maqjeur mae. Nawq-eu ngaq-eu kaqbae arlawq piqjeq ma nawq-eu ngaq-eu nuima bae lavsav taqnoeq ma laer nar teumirnae aqdui ha dzerdzaq bae aqyawf bae nuima taq-awr nae arlawq, aqyawf bae ความไว้วางใจ hmqbif naeq-awq arlawq. Khoernar aqdui ha nae jav mae de arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqyawf bae nuima taq heu laer kurcawq ma de nyir deuq. Ok, nyir deuq arlawq, yawqha luf bae tiqpov dawqshawq par puq ma de arlawq. Oekeuv janr nar khawf tiqtiq tiq laer bofle nya mae. Maqngeur nar khawf dawqshawq puq ma laer nar, taef maqngeur guiqlanq sharcaw jeq arlawq, guiqlanq bi sharcaw mawf-eu khoer bofdav le nya mae de nyir deuq. Nar taef maqngeur arlawq, teu khawf bi sar caf mawf mir-a de arlawq. Jeq gharduq nga-aer nae aqdui ha Kalizaq, aqdui ha aqkhaqzaq deuq arlawq, tiqkawv lof-aer huiqdar lar manrdar lar-euq arlawq. Teu ngaq ha aqpyar ma arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha aqkhaqzaq deuq tiqkawv lof-aer Miqyaer dawqkhawq jawr nae tiqkawv lof-aer huiqdar lar manrdar lar ni gharduq ma nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq bae sar caf ni nya nar khawf yawmuiq mae de nyir deuq de arlawq. Aqdui ha nymrcif aqyamq lafkhoer nar sawr-aer lof-aer aqjeq garkawv laer, yaerbof garkawv arlawq, Miqyaer-euq yaerdawq jawrduq ngeur mae arlawq. Yaerbof garkawv, yaerbof arlawq, yaerbof khoer nar aqdui ha bafluf-eu yaerbof khoer mae arlawq. Yaerbof nar Jarlif yaerbof khoer arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae khoer-euq garkawv aqjeq aqjox-aer ghae la laer aqdui ha siqnya ni gharduq aqdui ha tiqkawv lof-aer jawrlanq taef maqngeur. Tser mr-eu lawq, ngar sharnoeq taq-euq Jarlif ardeuv dawqtawvluf kof tser kof pur jav-eu teu tsaqmaer laf ler lawq. Maqngeur nar aqmir ghaq nae bof-a ler laer aqdui ha siqnya tsaq nga laf laer lawq, tser mr jeq khawf pyeuf arlawq. Nar teumirnae aryamq lafkhoer bae aqdui ha tiqkawv lof-aer jawr ur-ir ma arlawq nyir deuq arlawq, tiqkawv lof-aer jawrgeuf-ir ma. Yaerbof-eu garkawv gar nae Jarlif ardeuv uqdzan deuq geujeq-a. Yaerbof garkawv gar nae Jarlif ardeuv uqdzan deuq nar nyiq Tirmorseq deuvma 3 deuvyaq 16 arlawq, 16 nae 17 nar tiqpov gui ma lawr. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer coeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbymr-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae lawr. Ngeur mae lawr. Haeq Jarlif ardeuv gardeuq-anr, haeq Jarlif ardanqbae-anr, ardanqbae dov-ir Leqbir bawrtsanq-anr nae baf panmaeq-aer keuvni, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr binoeq dov-awr, Miqyaer nae aqyawf nae bof-eu nga laer siqlar nga lawr. Teunav taef maqngeur-eu yaerbof-aq gardanr heulof-aer coeq nga. Nawq-eu ngaq-eu daefzir khoertav maernmr yawqghaq navluf khoertav maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, yawlaeq aqjox toeqmaeq nga nar nar aqdui-aq jaqmyawf myawf khawf yawlaeq nga laer yaerbof lafkhoer khawf boftaq-eu. Nawqma nawqda-anr yawzeu baw khawf, aqma da-anr yawzeu maqbaw nar yawlaeq khawf toeqmaeq tiqjeq mae lawr. Teunav taef maqngeur-eu maeqpar tsovpar-eu, nawr ngar aqjox yadaef-awr aqjox yamr-awr dzeurlaf ngae, nawq-eu daefzir aqjox-aer daef panq daef lanr ghae-awr aqjox-aer daef jawf ghae khawf, haeq yaerbof lafkhoer nae aqdui-euq maeqpar tsovpar deuq aqdui-euq yajawr-eu. Teunav taef maqngeur-eu Miqyaer-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf haeq byanlar kuflar-awr, byanlar kuflar ni aqyawf aqdui-euq gharduq laeqhmq-eu tiqjeq mae lawr. Teumirnae yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr biboftaq-eu mae. Aqmeq arlawq, ngeur mae arlawq, nyir deuq arlawq, Jarlif pardmq teu mae, aqdui ha baflof pardmq khoer aer geuf ma arlawq, Jarlif khoer aer geuf ma, aqdui ha guiqlanq sar-ir ngae bafbaf ir-eu pardmq khoer dmq bae aer geuf ma de arlawq, yaerbof arlawq, Jarlif khoer arlawq, nyir deuq. Khoer heu nar aqsur-aer aqnyir maqnar saef aer lof arlawq, aqdui ha bae maeqnaeq tsovnaeq-eu arlawq, maeqbymr naeq-aer maeqbyan naeq-eu arlawq, byan-eu tsawrhaq pyeuf nar ni gharduq aqjeq mirnae nga aernar Miqyaer aertaq mae lawr. Yaerbof lafkhoer aertaq mae, mirtsaq khoertav teu byan-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Miqyaer maeqshi tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Tsaq-eu dawr tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-aer geuf nar dawqtawvluf nar geujeq geuf nga. Dawqtawvluf nar iqbaxzaq nga. Dawqtawvluf iqbaxzaq mae. Nar teumirnae aqnyir deuq arlawq, aqdui ha iqbaxzaq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha byanlar ni gharduq, muiqdaq lar ni gharduq aqdui ha yaerbof yaerdawq bae yaghoe mae. Tiq ghaq paq nar gharduq nar yaerbof geuf nar toer ghae-a dawr maqsiq, aqnyir maqnar siq ghae haw maqsiq. Miqyaer daeq gharduq lawr. Miqyaer daeqlar gharduq nuima bae cawv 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 laer cawv nar cawv nar yawqha yawqha ngae gui nar ngae nuima nar lar nar lar lawr. Nawr ghae haw maqsiq. Khoer mae arlawq. Khoer mae arlawq, aqdui ha mae maeqnaeq-eu maeqnaeq luf-eu arlawq, daeq maeqnaeq luf-eu nar tiq ghaq paq nar gharduq nar yaerbof nar, aqyawf bae nyaeqlaeq lar gharduq nya ler laer toer noeq haw-aq arlawq, toer noeq haw maqsiq arlawq, ngar khawf ghae haw ma. Khoernar Miqyaer lawr, yaerbof khoer lawr aqdui ha bae maeqnaeq luf nga nae, nawr toer janr nar maqtsaq de laer lawr. Nar teumirnae aqdui ha bae nyaef suf lar gharduq mae lawr. Nar teumirnae yaerbof teu nar gardanr hmq mae jeq coeq-a. Nar teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer deuq muiqdaq lar mawf nar, byan kuf-eu tsawrhaq pyeuflar mawf nar, aerkhawf yawqghaq larluf byan lar jir kuf lar jir jir laer tsawrhaq maqjawr-a de. Nar teumirnae yawqnan navluf yawqnan navluf arlawq arlawq arlawq-aer tiqtiv sar tiqtiv arlawq, yaerlar par mae arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha jawrjeq jawrkawv bae anrler ma. Nymrcif aryamq lafkhoer nae arlawq, aqdui ha nar jawrdeuv tif lafkhoer bae yaerbof-eu garkawv bae daq-eu jawrluf-aer lawq. Mirnan dzaw nar maqdzaw mr nga lawr, pardmq dawqdmq lawr khoer bae aerkhawf, uirba dzaw uirba lawr, uirba dzaw nar dzaw mr ma aqcuiv lawr. Nar teumirnae daq gar jawrluf nga lawr, daq teu nar heujeq garkawv nga nyir ma nar siq. Yaerbof sanqbof yawqdeuq yawq-anr nae aqjox-aer beugar-eu la? Yaerbof teu yawqdeuq yawq-anr nae aqjox beugar nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer par cawv geuflar ma. Tiq, aqjox-aer nga laer nar, aryamq tiqtanr 1606 zir ghae-awr bofjir-euq mae. Ardanqbae dov-ir Leqbir bawrtsanq teu Morseq nae bof-awr hae, teunar taef maqngeur hae, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq, Ghaqkhaer teu, Ghaqkhaer sanqbof, tsawrhaq 40 zir nae bof taef maqngeur, tsawrhaq 40 ghaq nae bof nga. Teunar taef maqngeur hae, yaerbof teu armyan-anr banae ghae nae bofjir nga hae, nawq-anr ngaq daefzir khoertav 120 khof ghawq maqdaef keuv nya gar nymr. Aerkhawf ni, yaerbof bof-eu teu 1606 ghae-awr nae bofjir nga laer hae, gardeuv mawrlar nga. Armyan nyi ghae nae bofjir nga laer, nar nawq-anr aqjox sharnoeq nya. Pardmq-a lawr, yaerbof Jarlif ardeuv ha baf lof pardmq yaerbof teu-aer ma, Jarlif teu-aer ma. Aqcawq nae aqjox beugar la laer lawr, narhaq dawq teu dawq yagaq haw maqsiq lawr, aqyuif nyir deuq-a lawr. Beugar jeq jav de-a lawr. Ngar nar khoerngae nar yazaq ngae nae nar maqsiq nya haw-aq, beugar jeq jav laer pardmq laf dur mirnae lawr. Lawr deuq ha yawqnan lof baf toer boftaq taef mirnae, ngar nar beugar nae maqnoeq keuv haw-aq, aqdirma-aer nar aer le nar lawr. Aerkhawf aqdirma-aer hawkhof le nar aqsur nyir ma nar saef-aer lof-aer, 1606 aerghaq ni bof nga. Nar 1606 aer teu-aq, aqyawf tiq ghaq taef maqngeur de. Nar tiq ghaq taef maqngeur, 40 ghaq. Nar 40 ghaq aer teu-aq tiqpov taef 40 ghaq toer jawr nae bof maqngeur. 40 ghaq aer khawf 40 zir maqngeur siq. Teughaq shir janr nae teughaq par bof caf laer lawr nar, khoerghaq bof caf khoerghaq khawf aqyawf tiqgar jawr maqngeur siq, tiq ghaq tiqgar jawr-a, tiq ghaq tiq meuq jawr-a lawr nar, teu 40 ghaq lafkhoer bae aqyawf tiqjeuq taef maqngeur siq. Smr jeuq par jawr-a lawr, smr jeuq lawr, smr dawq nae boftaq-euq beu-a lawr, yaerbof teu nar lawr. Nar teumirnae aqcawq jeuq khawf beugar, bof-eu aryamq khawf beugar, nar hae lawr 1606 aerghaq ni bof-eu teu zir teu khawf beugar-eu lawr. Aqyawf lor maqngeur lawr, tiq ghaq tiq lor nae bof aerkhawf garkawv khoer-aq, aqyawf tiqkawv dae caev-eu lawr. Zanqler gar laq? Aqdir zanqler paq ghae jeq, aqdui ha baf lof pardmq teu-aer ma, Jarlif teu-aer ma, bof-eu ghaq teu beugar, arlawq tiq ghaq tiq zir bof nar 1600 bof, 1606 ngae bof-eu teu, hae lawr beugar-eu, arlawq beugar aerkhawf yawf garkawv tiq ghaq tiqkawv lof-aer toer ircaf ircaf ghae arnavni beugar maqsiq. Aqdui ha sanqbof dzaw-eu pardmq khoer hmq, arlawq aqdui ha dzaw pardmq khoer aer ma, sanqbof dzaw pardmq khoer tsawrhaq tiqzir nae bof, arlawq tsawrhaq tiqghaq nae bof mae, arlawq aqyawf urzir khoerghaq nae bof mae, yawqha yawf bof caf mr par nga, arlawq nar teumirnae beugar jeq jav, arlawq aqdui ha pardmq teu aqnyir deuq, arlawq. Ircaf ma nyir-a. Nyiq kawv tiqkawv. Maqdur ler-eu tsawrhaq 40 ghaq nae bof-eu mae. Sanqpaq zar mrzaq ngaqshaq povdzaq-eu siqyaq ganryo sanr mr-eu tsawrhaq. Arlawq haeq lawr nyir deuq arlawq pardmq arlawq Jarlif arlawq Miqyaer-eu yaerbof teu-aer ma nyir deuq arlawq yaerbof teu beugar-eu arlawq 40 ghaq, 40 ghaq nae bof teu-aer ma lawr nyir meuq nar siq arlawq nar haeq lawr aqgeu jeq jav nga siq sawr sawr nae bof nga. Sanqpaq nae kawv bof, zar mrzaq haeq kawqsar dae dae jawr tsawrhaq nae kawv bof gar dur jeq nga arlawq. Nar kawqsar laer nmr maeq-aer taq dae arlawq aerkhawf yar mrzaq arlawq, yar mrzaq nar ardeuv ha lof-aer danrtav jawr nae yar mr-eu teujeq nga nae aerkhawf yawqha nar tiqjeq mr nga nae lawr. Khoerngae nar yawqha tiqjeq mr nga aerkhawf yar mrzaq arlawq nar jeq siq. Nar ngaqshaq povdzaq-eu tsawrhaq kawv bof nga jeq. Ngaqshaq povdzaq-eu tsawrhaq. Ba arciv uqkhof ler ma nyir meuq nar siq-awr. Aqdui ha yaerbof teu-aer ma, aqdui ha zmq lof-aer yaerbof teu bof-eu ghaq ardanqbae nar sanqpaq mae arlawq. Sanqpaq khoer nar sanqpaq Daqbir arlawq. Haeq lawr, sanqpaq Daqbir nae bof-a de arlawq. Teugar pardmq teugar lafkhoer bae nar yar mrzaq arlawq, yar mrzaq nar ngaqshaq povdzaq-eu teu nar sawr-a nga, ngaqshaq povdzaq nar Beqtuvluv arlawq, nar Beqtuvluv arlawq. Nar aqgeu jeq siq jeq siq laer siqyaq ganryo, siqyaq ganryo deuq hawr-eu sanr mr-eu tsawrhaq, sanr mr-eu tsawrhaq deuq aqnyir deuq hawsher. Tiqjeq zanqler paq ghae nar yawmuiq sharnoeq de nyir deuq de arlawq. Aqdui ha yaerbof teu sanqpaq nae bof, yawmuiq sharnoeq de, sanqpaq nae bof-eu hawr-eu yar mrzaq hawr-eu ngaqshaq povdzaq-eu nar sharnoeq hawsher. Tiq ghaq tiqtiv jawr de, tsawrhaq hawkhaeq nae hawle nar sanqpaq nar haeq lawq taf yawgor tiv jawr beu. Nar yar mrzaq maqaer, ngaqshaq povdzaq maqaer teu nar yawawq tiv nga. ngaqshaq povjaq deuq ngar jawr jeq jawrkawv maqjav tsawrhaq nga arlawq nar, yawdoer teq-eu laer aer nya nga nae khoerngae kamq mae lawq, yawteq-eu lawq. Nar sharnoeq-eu sher, yawqha nae bof khoer garkawv tiqkawv lof caev maqngeur nya laf nyi-awq. Arnavni zanqler nga. Sharnoeq sher, yawjeq majeq ardeuv ha toer loeq dur nga nyi deuq lawq, ardeuv ha nar gar mr yaq nga nae danrtav mr yaq deuq nga nae, lawq ardeuv ha yawjeq majeq tiqjeq khaq bof laer nga lawq. Aerkhawf sanqpaq lof-aer bof dur-ir lawq nyi deuq. Sanqpaq khawf bof khoer ardeuv ha bof lof-aer tiqkawv lof-aer caev-eu lawr, tiqkawv lof-aer caev-eu lawr. Sharnoeq-awr sher pyeuf ler paq ngae mir laf. Aqjeq mirnae ngar laer noeq nar pyeuf ler paq mae ngae, aqjeq mirnae ngar nar ardeuv ha sanqpaq-euq gar maqsiq nya beu. Aerlawr nymr le nar ardeuv ha siqnya mae laf, sanqpaq jeq janr caf laer maqsiq nya nya arlawq. Ardeuv mirnae taef tiqkawv lof-aer ircaf laer tiqkawv lof-aer irdur taq, arcuiv zanqler paq ghae de arlawq nyi lawq. Smq kawv tiqkawv. Smq kawv tiqkawv nar yawr taq ngaq-aer nar lawq. Arshir arlawq, arshir gaqlaq pyur hawr-eu gaqlaq nav micoer jawr nae smr jeq dawq-anr nae bof-eu mae. Heqbyaer, aqlaqmaer hawr-eu heqlaqsar arlawq, haeqgar mawrlar mae arlawq. Aqshir arlawq, aqshir mircoer-anr arlawq, aqshir gaqlaq pyur hawr-eu gaqlaq nav mircoer-anr jawr nae bof arlawq, nyir deuq arlawq, Ercir-a arlawq, Taiwan nae Ercir-a, Taiwan Ercir-a pawnae jawr nae bof nga arlawq, smr dawq arlawq. Yaerbof teu-aer ma, aqdui ha baflof yaerbof teu-aer ma, aqdir aqmar nae bofdov lef-eu nar danqbae-eu dawq-aer nar, smr dawq nae bofdov le nga nyir deuq de. Nymr aqdui ha geulof-aq kaqdawq geu dur nga laer lawr. Aerkhawf tawrtawv tawrdanqlaf ardanqbae duq lawr. Oe khoer-aq smr dawq nae nga. Aqgeu dawq nga aernar Heqbyaer hawr-eu Aqlaqmaer hawr-eu Heqlaqsar arlawq, nyir deuq arlawq, sharnoeq sher. Teu smr dawq teu tiqghaq tiqdawq-a le. Tiqcaev lef nar aqdui ha tsawrjeuq le dur nga nae aqkaq muiqseuq kali-anr mawr-anr ya-awr le toer dur nga nae beugar-eu arlawq, dawq beugar-eu lawr. Aerkhawf tiqjeq zanqler nar sharnoeq sher. Teu smr dawq tiqghaq tiqgar jawr-eu tsawrhaq nae bof-awr, tiqghaq tiqjeuq jawr-eu tsawrhaq nae bof-awr, aerkhawf garkawv khoer tiqkawv lof-aer caev-eu arlawq, zanqler ngar laf. Zanqdui dui ler myav nga ya ardanqbae, or yaerbof jawr ngae ya ngeur gar ghae mae teu laf laer lawr. Arnar zanqler maqsiq. Nyir deuq sharnoeq sher, zanqler-a paq-aer de. Nar smr dawq de arlawq, sharnoeq taeq de. Smr dawq tiqghaq tiqjeuq arlawq, yar tiqkawv lof-aer toer bof dur-aer tiqghaq tiqghaq tiqgar jawr siq-euq maqsiq nya gar tiqghaq tiqgar jawr nae aerkhawf yaerbof Jarlif tiqkawv lof-aer caev-eu tiqgar lof-aer caev-eu. Sharnoeq sher, tsawrhaq nuinoeq nae bof-eu nar aqjox siqnya-eu ngar bof laer ghae-eu khoerghaq jeq noeq maqsiq laer, khoerghaq nae bof tsaq laer toer noeq noeq-aer maqbof tsaq nya arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha-euq yaerbof teu zanqler paq-aer ghae jeq-a arlawq. Oekawv tiqkawv lawr. Maqdur ler-eu ghawqmya yarkawv boftaq-euq khawf, tiqgar tirgar tiqkawv tirkawv tsaqtsaq-aer boftaq-eu sanqbof mae. Maqdur ler ghawqmya yar, aerlef nar arlawq, nyir deuq arlawq, yaerbof arlawq, aqdui ha baflof yaerbof khoer garkawv ardanqbae-anr nae arlawq, ardanqbae-anr nae yurbav panmaeq keuvni haw nar ghawqmya kawv arlawq, aqyar aqyar kawv nae aqyar aqyar kawv jav nga arlawq, nyir deuq aqyar aqyar kawv maqdur ler-eu beugar-eu jeq arlawq jav nga. Tiqkawv tirkawv aerkhawf, aerkhawf aqgeu jeq nga aernar, aqgeu jeq-a, tiqpov ngar tiqpov geu siq arlawq, tiqpov geu laer nyir deuq iqbax zar mae ma. Maqdur ler-eu ghawqmya yarkawv boftaq-euq khawf, tiqgar tirgar tiqkawv tirkawv tsaqtsaq-aer boftaq-euq sanqbof mae. Arlawq, aqjeq gardov taq nya arlawq, nyir deuq arlawq, bar maeqhu paw-eu garkawv khoer aqjeq noeqkeuv taq mirnae, aqjox-aer taq nga arlawq, nyir deuq arlawq, aqsur aer lof-aer, aerbar aqdui ha yaerbof geu tsawrhaq nar siqnya mae arlawq, ardanqbae nae yurbav panmaeq keuvni-aq, ghawqmya kawv jav arlawq, aqyar aqyar kawv nae jav garkawv khoer arlawq, aerkhawf tsaqtsaq ni arlawq, tiqkawv tirkawv teu-aq tsaqtsaq ni tiqkawv lof-aer durler nga nyir deuq arlawq, tiqgar ir nga. Aergeuf nar arlawq, nyir deuq arlawq, armyav kawv armyav kawv khawf aqyawf tiqgar caev nga lawr. Haeqlawr aqsur aernaeq maqlawr, tsawrhaq arlawq 40 ghaq bof khoer 40 zir-a de arlawq, 40 cuif-a de, aqkaq paw aernar 40 cuif laer nya nga nae, aqyawf-euq zir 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 laer lawr, tiqpov taef-aer teu bof maqngeur mae lawr. Aqkaq deuq nar 40 cuif aernar ghovshaw jeq paq arlawq. Nar teumirnae sharnoeq sae nyir deuq arlawq, 40 cuif teu hawr-eu 1600 khof-anr ngae nae bof-eu hawr-eu smr dawq teu, aqyawf tiqgar tiqkawv teu caev-eu teu yawsaq le arlawq, nyir deuq yawdoer saq-a. Nar teumirnae nyir deuq arlawq, aqdui ha baflof yaerbof teu aer ma, zanqler paq-aer pardmq tiqdmq mae de nyir deuq arlawq, Ngaq kawv tiqkawv le-anr ma lawr. Garkawv dawqtawvluf tsaqler canler-eu mirnae, yawshawr saflar-euq baqda mirnae nga laer aernya-euq mae. aqshoe aqduimaf nae jawr teu, 40 ghaq aer teu tiq ghaq tirghaq maqdur ler beu. Nawr aqkaq dawq ngaeq nar ngar lafbuq dawq ngaeq-a maqdur ler beu. Nar 40 zir aernar nae aqjox par dur paq nga hae. Nawr aqma aqda hawr aqpiq aqbawr khawf maqnoeq taq nya beu. Aerkhawf ni teu aqdir-aq zanqler paq-aer ghae tiqjeq jav nga. Tiq ghaq jawr nga aqjeq aqsur nga laer nar yawshawr saflar. Yaerbof dawqtawvluf aqyawf nae binoeq dov-eu beu hae yawjeq majeq. Ngar sanqbof bof bof jawr khawf aqyawf sanqbof bof bof jawr khawf hae aqjeq tiq ghaq tirghaq maqsiq nya beu garkawv aer lawr. Aerkhawf ni aqdir ha-euq danr jawr nae yawshawr saflar tiq ghaq tuvlof-aer bof-awq tuvlof-aer janr tuvlof-aer bof-awq laer aqdir ghaq maeqnaeq tiqjeq nga. Teumirnae tsawrhaq 40 ghaq aer teu khawf, ardanqbae ngae zanqler khawf hae yawshawr saflar-euq baqdaq bar nae bof nya nga laer aqdir ghaq siqlar beu. Nyir deuq-awr lawr, sawq nyir maqnar saef aer mae lawr. Yawjeq majeq ngar tiqjeq bof-awr aqyawf tiqjeq bof nar, bof dur-ir mae laf laer maqbof dur ler nya. Aqjox khawf maqdur ler, aqyawf nga tiqjeq noeq ngar tiqjeq noeq-eu beu. Ngar ngar bi bof dovle nar ngar tiqjeq bof aqyawf tiqjeq bof taef-a. Aerkhawf tiq ghaq jawr nae lawr. Yawjeq majeq saqlaq saqma tiq ghaq jawr nae, ngar teujeq bof de, aqyawf teujeq bof de laer aernar, aqyawf tiqkawv laer dur ler-a. Arlawq sharnoeq te lawr nyir deuq-awr lawr. Nar teumirnae teumyav ghaq jawr khawf 40 ghaq teu jawr khawf tiq ghaq tiqjeuq jawr khawf, aernaeq-eu ghaq aqyawf tiq ghaq taef mirnae, aqyawf tiq ghaq taef mirnae teumirnae garkawv teu tiqkawv laer caev maqngeur nya laf. Aqsur aer lawr lawr yawshawr saflar, yawshawr saflar teu nar, aqdui ha-anr bae maeqnaeq ghaq arlawq, aqdui ha-anr bae nar aqdui ha maeqnaeq taef maqngeur, dzeurlaf-eu arlawq, dzeurlaf-eu yaerbof bof-eu teu khawf, yawshawr saflar nae toeqmaeq naeq mae, yawshawr saflar nae aernaeq nga tov-aer bof de tov-aer bof de laer lawr. Nar teumirnae nyir deuq-awr lawr aqdui ha baflof-eu pardmq deuq zanqler paq-ir-a arlawq ngar zaqzaq ngae nae aqsur aer lof-aer ardanqbae ngae-aq หนังสือธรรมดาธรรมดา taef nga laer noeq lawr gar, tiqjeq sanqbof taef tiqjeq gardanr maqshaq laer teunoeq haw-iq. Aerkhawf aqdir ma-aer aqdui ha yawduq yawr ni yawmuiq-aer haw lef nar, aqdui ha baflof-eu pardmq teu-aq taef maqngeur de. Taef maqngeur-a. Arnaeq ghaq nae bof nga nyir deuq-awr lawr. Maeqhu paw ler cav ma. Maeqhu paw nar, geujeq aertaq ngaq aernar, oer dzaeqdzaeq-eu gar nae iqnan keuvni gardanr coeq dzaeqdzaeq-eu sanqbof pyeuf mae. Aqdui ha baflof-eu yaerbof pardmq teu nar yawdeuq oer-a arlawq, tiqkhof ngae nae bof maqnga, myav tanr khof-eu dzeurlaf teumirnae gardanr coeq khawf coeq dzaeqdzaeq-eu yaerbof mae de arlawq nyir deuq-awr lawr. Nymr paw ler jav ma. Tiqkawv tiqkawv baoq anr-eu gar haw-awr Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-eu sanqbof nga laer mawrlar-euq mae. Aqshoe haeq bar maqjan, aqdui ha dzawgeuf gar maqle anr mirnae haeq yaerbof ardov, yaerbof ardeuv tiqdeuv gui maqlawr nga. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuv-aq 16 nae 17 lafkhoer haeq, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr, dawqtawvluf Miqyaer nae aqyawf nae sharnoeq-awr aqyawf nae binoeq dov-eu mirnae, yaerbof dawqtawvluf aqyawf nae binoeq dov-awr biboftaq nga laer mawrlar nga. Teumirnae baoq anr-eu teu Miqyaer haeq yawshawr saflar sheuqaer lof-aer, tuvlur janr tuvlur ngaeq de tuvlur ghae de aqyawf-euq baoq nae aqdui ha tsawrhaq 40 ghaq ghoe bae aqyawf ha bae aernaeq-aer aernaeq-awr aqyawf-euq baoq nae aqyawf ha-anr tuvlur janr tuvlur bof de tuvlur-aer ghae-eu mirnae haeq, teumirnae Miqyaer nae binoeq dov-awr biboftaq nga laer khawf mawrlar nga arlawq. Baoq arlawq, Miqyaer-euq baoq laer aqdui ha siqlar mae arlawq. Yaerbof teu nar, baoq jawr pyeuf nga aernar aqdui ha ghaq baq baq ngae tiqjawr, aqdui ha yagui ngae tiqjawr lawr, aqdui ha ghae haw maqlaf tiqpov taef ghaq anrlar mae lawr. Nar noeqtmq jeq anrlar mae lawr. Nar ghawqmya ghaq teu Jarlif keuv baqda mirnae muiqlar parlar daefzir parlar laer khawf jawr-a. Jarlif keuv baqda mirnae haeq lawr baoq garkawv siqnya lar, yawshawr saflar garkawv siqnya lar, Miqyaer garkawv, Yeqsur garkawv siqnya lar, baoq zmqtsaq nya lar, nuijan anrmyaq lar, haw lawr nyir deuq arlawq. Teugar hawr nae siqlar nga baw baoq anr nga laer lawr. Aqdui ha yaerbof Jarlif teu ma, baoq anr-eu gar nae siqlar nga baw, teu nar, yaerbof teu nar Miqyaer nae binoeq dov nga laer lawr. Aqgeu jeq mirnae nga aernar aqdui ha sanqbof ปกติ geu nar, tiqjeq teu nar maqghae-a lawr. Aqdui ha daefzir parlar ni teu nar baoq maqnga. Aerkhawf aqdui ha yaerbof Jarlif deuq teu geu nar, aqdui ha noeqtmq jeq uqshoe sheuq anr lar, ghaq par khav lar, ngar mae laf lawr. Aqnyir aqnyir ghae haw maqsiq-a lawr. Yawjeq majeq ghaq baq baq ngae tiqjawr, Jarlif ardeuv tiqdeuq nar guiq hawmawr ngae, aqsur aer geuf ma haeq, Maqtaeq jae laer, Maqtaeq deuvma 11 deuv 28, Maqtaeq deuvma 11 deuv 28 teu aer ma arlawq. Khavbae yawkhanr pir-awr ghaq duidui shawr-aq teu, tsawrhaq deuq aqyawf jawrgar oe-awq aer teu, ngar ghaq baq baq ngae ngar ghaq duidui ngae ngar Jarlif ardeuv teu deuq noeqtaq taef maqngeur arlawq. Tiqpov par gui pov-ir arlawq. Tiqpov gui pov-ir nar aqyawf pov yawf ghaq za maqdur ler-a de. Aqjeq mirnae nga aernar aqnyir teu dawq gaq haw ma laq, yaerbof teu-aq yawdaef-a laer gaq haw ma. Yawdaef-a de, yawdaef nar aqyawf tiqgar tiqgar par-euq maqnga laq, tsawrhaq yawdaef nar lawr, ngar teu taef maqneur tsov taq maqnga laq, yawdaef mirnae ngar luvluv lavlav tiqgar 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 ir nae maqnga laq, yawdaef lawr. Yawdaef khoer ghaq toeqdur mae lawr, toeqdur-aer khoer-aq, aqyawf pov yawq aqyawf khar geu ngae ghaq ya lar-eu maqdur ler-eu lawr. Aqyawf pov yawq yawshuif shuif-aer yawshuif shuif-aer yawshuif shuif-aer par ya lar-eu Nar teumirnae aer mae lar, aqcawq taef-aer yaerbof dzaw deuq-aq dzaw jir-eu, dzaw jir-eu siqnya jir-eu laer tiqghaq maqjawr-a. Nar maqjav. Aqjeq mirnae ngar nar yawshuif shuif-aer Miqyaer-aq daef-eu Miqyaer khawf pyeuf-eu, hawr yaerbof teu khawf daef-eu, daef-eu saflar pyeuf-eu mirnae, aqdui ha yawshuif shuif yawshuif shuif yawshuif shuif yawqnan lof za lanq-a. Nar teumirnae teugar haw nae siqlar, Miqyaer nae bi noeqdov nga laer lawr, nyir dawq-a lawr. Aqdui ha ircaf ma. Teugar lafkhoer nar, lafkhoer nar aqgeujeq garkawv nga aer nar lawr, aqnyir deuq lawr. Yaerbof-anr aqjox-aer haw tsaq la? Aqyuif nyir-aer lawr, yaerbof-a lawr, aqdui ha baflof-eu yaerbof teu-aer ma, aqjox-aer haw tsaq la? พระธรรมปกติธรรมดาหรือเปล่า a lawr, พระธรรมธรรมดาธรรมดา taef-a la? Maqngeur nar, aqgeujeq aqjox-aer haw tsaq la? A lawr, nyir dawq-a lawr, tiv, Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae laer siqnya-awq. Aqsur aer ma lawr, Miqyaer nae bi noeqdov-awr nae boftaq-euq garkawv mae laer siqnya taq-eu de, nyir dawq-a lawr. Noeqtaq-euq-a lawr, พระธรรม aqdui ha baflof-eu yaerbof teu aer ma, Miqyaer nae bi noeqdov-eu garkawv-a nae, aqyuif nyir noeqtaq nya nar, khoerngae pov, khoerngae jawr aer ma, oerbar jawr, oerbar jawr, oerbar jawr nar, tov-aer yumq taq-iq lawr. Yaerbof teu nar, aqgeujeq aqjox-aer dur nga aer nar, จดหมายรัก Aqnyir maqnar siq tanq haw maqsiq lawr, จดหมายรัก Khoerngae tsawrhaq deuq nar จดหมายรัก nar, aqyawf ha nar, ngar nawq-anr gaqnya, ngar nawq-anr mawfnya laer tov-aer bof bof-awr nae tov-aer bifnaeq mae lawr. Dan maqsiq nawq-anr lur, maqdan paq lawr. Ngaq yaqzaq ngae ma, ngaq yaqzaq ngae. Ardov deuq, ngar nawq-anr gaqnya laer, ngar nawq-anr ni mawrnya laer, พระธรรม tiqgar bae bof nae lawr. พระธรรม tiqgar bae bof-awr nae nar, khoer เครื่องบิน pap deuq pap nae bif le. Maqngeur nar aqjir tov-aer lavpyeuf nae tov-aer bifnaeq, maqngeur nar khawf tov-aer bof-a nae pap nae tov-aer bifnaeq laer ghawqmya jeq jav-a lawr. Aernar yaerbof teu nar khawf tov-aer dur nga, Miqyaer-euq จดหมายรัก Miqyaer-euq nuigaq sanqbof, Miqyaer-euq nuigaq sanqbof, aqyawf nuima lafkhoer anrluf-eu khoer lawr bofdov le-euq. Aerkhawf aqyawf nae bof maqngeur, tsawrhaq-anr bae aernaeq-awr nae bibof. Yawjeq maqjeq sanqpaq aer keuv ma. Sanqpaq teu aqyawf sanqbof bof-eu, arlawq, aqyawf yawjeq maqjeq tiqghaq paq-anr bae tiqjeqpaq bi aernaeq, tiqjeqpaq-anr bae bi ngaeq mawf nar, aqyawf sanqbof bof-eu ghaq laer bijawr nga. Nar sanqbof bof-eu ghaq khoerghaq nar sanqpaq nae aer-euq lof yabof nga. Sanqpaq aer-eu lof-aer khoer yabof jir nga. Tiqdawq bi kavdov maqngeur nar yawlaeq maqngeur par-ir nar, bisaef jir maqsiq-awr, bisaef-a le arlawq. Nar teumirnae Miqyaer-euq nuigaq khoer, Miqyaer-euq nuima lafkhoer anr-eu khoer tsawrhaq-anr bae panmaeq naeq-awr, aqyawf bofdov le nga. Nar yaerbof laer teu hmq pyeuflar mae. Nar aqdui ha yawmuiq gui nar Miqyaer nae aqdui ha gaq mir-a de laer, ngar nawq-anr gaqnya, ngar nawq-anr tov gaq mirnae ngar tov mrdzanr naeq ma laer Miqyaer nae aertaq-euq ghawqmya garjav. Nyir dawq, tiqpov hawkhof-ir nae arlawq, nyir dawq arlawq, maqgui hawmawr nar arlawq, tiqpov hawkhof-ir arlawq. Ngar nawq-anr gaq mir-a, ngar nawq-anr gaqsaef le mir-a laer aertaq-euq jav de arlawq, Miqyaer nae teugar yaerbof bae. Nar teumirnae จดหมายรัก gardor-a arlawq, tiqjeq jaq haw nar arlawq, Miqyaer nae gaq-euq, Miqyaer nuima lafkhoer anr-eu khoer bofnaeq-eu, aqsur aqdui ha, aqsur nga nae aer-eu lawr, จดหมายรัก nar aqdui ha ความรู้สึกในใจ khoer anr-eu bofnaeq mae lawr. Aqbur tiq ghaq jeq maqjeq, aqbur khoerghaq aercawr nar khawf ngar nawq-anr bae mawfnya de, ngar nawq-anr haw-eu oeqnan byanlar ma laer, haer ngeur jeq bofnaeq bofnaeq nar bifnaeq mae lawr, nyir dawq. Khoernae dur-a le arlawq, nyir dawq arlawq. Tiq ghaq paq nar gharduq nar bof keuv tov ghae haw maqsiq arlawq. Aerkhawf khoerngae nar ngar yaqzaq-aer arlawq, nyir dawq, ngar yaqzaq ngae nae ardov deuq tov janr ngar mawr khoer lawr, ngar nmr teu nae maqkeuv haw-a. Ok arlawq, nyir dawq arlawq, maeqhu baw ircaf ma. Nyiq kawv tiqkawv. Aqjeq le jeuq gar dur mir-a. Nyiq kawv tiqkawv-anr parle-anr ma. Tiqjawr-ir maqbyov-ir-a. Tiqjawr-ir maqbyov-ir nya. Yaerbof teu yawoer oer dzaeq-awr nae, yawoer khawf oer dzaeq, byov khawf maqbyov-ir nya. Miqyaer laer aertaq, aqjeq jeq maqbyov-ir khawf yaerbof yaerdawq taq tiq pincuq laer aernar tiqtoeq byov-aer paq tiqdawq-aer khawf lawr, tiqdawq-aer khawf maqbyov laer pincuq pincuq laer jav ghoe khawf tiqdawq-aer taef-aer maqbyov-ir-a laer aqyawf aertaq-a lawr. Yarkhaq dar-anr nan khawf hae, arsaq saq-anr nan keuvle khawf hae, yawqjeq yawqbyov jir khawf yaerdawq, yaerbof yaerdawq taq aqyawf-aq tiqjawr-ir maqbyov-ir-a jav mae laer aermawf mae. Nyir dawq lawr, teugar aqsur nyir maqnar saer lawr, yaerbof teu-aq, aqsur aqjarlif lafkhoer bae aertaq mae lawr. Dawqtawvluf mirtsaq khoertav teu byov-ir byov-ir jir-awr nae pirnav paf-aer khawf, พระคำของพระเจ้าก็ แม้แต่จุดๆ เดียวก็จะไม่หายไป arlawq. Tiqdawq taer khawf lawr, nyir dawq lawr, toeq toeq, aqyawf toeq naq laer, tiqdawq taer khawf lawr, nyir dawq lawr maqbyov-ir-a arlawq, nyir dawq lawr. Nar teumirnae aqdui ha siq teu teugar nae khawf siqlar mae lawr, nyir dawq lawr, yaerbof yaerdawq teu-aq, mqmaq maqbyav zarzir kmq-eu laer kawr la, gmq-eu, kmq-eu, kmq-eu la, maqngeur, แบบ เป็นนิรันดร์ lawr, เป็นนิรันดร์ lawr, gmq, aqkaq dawq yawdoer siqnya-eu nyiq ghaq par ngeuq ler taq nae lawr. โอเค arlawq nyir dawq lawr ก็คือเป็นที่ยั่งยืน เป็นนิรันดร์ arlawq พระคำของพระเจ้า แม้แต่จุดๆ เล็กจุดเดียว arlawq เป็นนิรันดร์ arlawq maqbyov ir-eu arlawq, maqbyav zarzir gmq-eu jeq arlawq nyir dawq lawr. โอเค ghoer caf ma. Smq kawv tiqkawv yaw-aer taq ngaq-aer nar, aqyawf ghaq-anr aqyawf maeq-eu mae. Yaerbof yaerdawq teu nar, aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqluf-a arlawq nyir dawq lawr. Nawq-eu ngaq-eu daefzir bae aqdui haq aqyawf jeq yawf maeqluf-a. Miqyaer lafkhoer, Miqyaer lafkhoer jeq, yaerbof lafkhoer bae anr taq maeq lawr. Khoerjeq taqjanr de, khoerjeq taqjanr de, arlawq yawjeq majeq hae. Yawgar ni mawr lar nya, aqyawf nga, guiqlanq shar ngae arlawq yawjeq majeq teugar aertaq lar guiqlanq shar ngae-a. Aqcawq bi hawmawr muiq-eu aqcawq toer zaq bae toer taq sar laer Miqyaer aertaq mae nar, ghawqmya jeq lawr aqyawf maeqtaq mae arlawq, aqyawf maeqtaq mae. คนน่าซื่อใจคด lmq mr maeq-aer, aqyawf Paqliqsaer deuq-eu bae daeq-eu lawr. Paqliqsaer deuq bae daeq-eu khoer ghawqmya dawq yawqhar yawqha gui khawf lar ngae tiqjawr-aq, yawqhar yawqha khawf pyeufluf nya laer toer siqlar nya. Nar yawqhar yawqha khawf pyeufluf nya, yawqhar yawqha nuima bae tuiv laer cawvlar khoer-aq, ngar khawf ngeur mir-a laer noeqtaq-awq aqnyir dawq lawr, ngar khawf par paq ghae nya laer toer lawr, toer dzandzaq bae toer ghaq yurgeuf mae lawr nyir dawq lawr. Nar teumirnae ghaq bif mawf mir-a de arlawq. Aqdui ha yaerbof yaerdawq gui nar aqdui ha siqnya lar mae. Aqgeu jeq tsaq maqtsaq laer maeqhu paw siqnya maqjeq lar mae de nyir dawq lawr. Kir maeqhu paw dzaq ma. Kawv-aer lawr. Arsaq yawmuiq-aer bishaq nyani cawba-euq mae. Gardeuq-anr aqshoe aerlof-aer aqyawf ghaq-anr yawqmaeq teu hae. Aqjox maeq-awr aqjox ghae teu arsaq saqlar ngae, Sanqpaq Miqyaer teu aqdui-euq daefzir khoertav yawmuiq-aer bishaq mawf nga. Yawqghaq navluf, nawr nae daefjawf taq-eu tsawrhaq maqaer hae, aqma aqda-anr bae yawzeu maqbaw tsawrhaq maqaer, jaqmyawf myawf-eu smrmuiq kuiq kuiq-eu teu maqaer hae, yaerdawq nae aqdui-anr maeqnaeq laf-awr nae, nawq ngaq-eu daefzir khoertav hae, arsaq yawmuiq-aer bishaq muiq, arsaq yawmuiq-aer aqjox-aer saqmuiq nga nar nar mq khoertav le dav ngae tiqjawr, Miqyaer naeq-aer mq maq maqbyav zarzir laqkhaq caertavni noeqshaq-eu jeq khawf maqjav, ngoer yoer deuq khawf maqjav, myavbir arcir cir taef-aer dov khawf deuq khawf maqjav nga. Mqtav mirkhanq nar lawr, teumirnae Miqyaer teu yaerbof binoeq dov-awr biboftaq teu nawq ngaq-eu daefzir khoertav maeqnaeq tsovnaeq-awr, arsaq yawmuiq-aer Miqyaer nae bishaq muiqler nyani maeqnaeq laf tiqjeq nga lawr. Mq khoertav laer keuv nar, jawrmuiq lar paq nya. Ghae nar nymr nae khawr khawr maer jawr mawf nya lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, sawrnoeq shaer nyi dawq lawr, mq khoertav nar, mq-eu jeq khawf maqjav, mirtsaq-eu jeq khawf maqjav, khanqlanr-eu jeq khawf maqjav, ghov-eu jeq khawf maqjav, kharbae yawkhanr pyeuf-eu ghaq dov dov-eu jeq khawf maqjav, nuisar of-eu lafkhoer taef jav. Aqlawq nyi dawq lawr, sawrnoeq shaer arnavni jawrmuiq paq nga laer. Nar teu nar taef maqngeur, shuir saer nae taw taq, can jeq arlawq nar haeq lawr, car jaceuq taef jav arlawq, ghawqmya pov nar, ghawqmya zaqdeuq nar tov nar haq nar, mq khoertav le nar car jaceuq taef jav nar lawr, ghawqdoer maqdoer-a laer nar haq nar, maqbyaer lar laer nar haq nar. Aerkhawf khoerngae nar aqdui ha mq khoertav le nar teujeq dawqtawvluf-aq maqjav, teujeq maqjav arlawq. Aqjeq mirnae ngar teu jeq teujeq dawqtawvluf-aq, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae jav taef-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha mq khoertav le nar teujeq dawqtawvluf maqjav. Nar yawdoer shawr-eu jawrduq-aq, shawr-eu jawrduq jawr ya. Yawshawr mirnae maqshawr-eu jeq maqjav nya. Maqshawr-eu jeq khoernar aqgeujeq nga aernar, iqbax. Iqbax khoernar aqgeujeq nga aernar, par narhaq lef nar, iqbax khoernar aqdui ha sharnoeq-awr, aqdui ha khaw-awr, aqdui ha ngaeq-awr, aqdui ha mrdov luf-eu jeq, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu khoerjeq mae arlawq, iqbax arlawq. Nar teumirnae aqdui ha iqbax teu jav-euq baqda mirnae aqdui ha shawr-eu jawrduq mq khoertav le khoer gar maqjawr ler nya nga nyi dawq arlawq. Yawshawr mirnae lawr, aqdui ha yawshaef hawr yawzanr tiqkawv le maqkeuq ler nya lof-aer, aqdui ha paertaq khanq nar yawzanr maqyanr ir lof-aer lawr. Teumirnae aqdui ha iqbax hawr-eu mq khoertav arlawq yawshawr teu tiqkawv le maqjav nya nga. Nar teumirnae aqdui ha iqbax zaq laer jawr siqlar nya nga aernar, daefle ngae nae lawr nyi dawq lawr, nawq-eu zaq bae haw-aer sher. Nawq-eu zaqdeuq bae nawr maeqnaeq maqlaf, smr khof khof ir-awr jeq maqmyawf ir laer maeqnaeq ma nyi dawq. Maqmaeq-aq arlawq. Tiqghaq maqmaeq-aq, yawqhar yawqha nya ir mae, yawqhar yawqha mr nya mae. Aqjeq mirnae nga nar, iqbax-euq aryoeq khoer anrluf mirnae, guv-eu jeq maqmyawf mir sher khoer anrluf mirnae. Nar teumirnae yawqhar yawqha maqcawba nya tsawrhaq. Nar Jarlif lafkhoer aertaq, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq tiqghaq maqjawr laer, mirtsaq khoertav tiqghaq maqpov mawrnya laer. Teumirnae Miqyaer maeqshi tiqghaq maqtsaq maqdawr tiqghaq maqtsawr nga. Nar teumirnae aqdui ha shawrlar ni gharduq Sanqpaq Yeqsur bifnaeq lef mae lawr. Aqdui ha bae lafyaq khoertav khamq shir-awr nae, arlawq, aqdui ha iqbax pyaeqnaeq-eu, aqdui ha aqyawf bae hageuf nar, aqdui ha iqbax pyaeq jeq za, mq khoertav yale-awr nae, arlawq, Miqyaer nae tsovcaf-eu jeq ya, arlawq, yawf baqda mirnae. Nar teumirnae yawqghaq navluf kur cawq ma, arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf-eu tsawrhaq deuq jawr nar khawf, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf laer lawr. Aqjeq irdov mya lawr, aerkhawf laqkhaq caer guiqlanq dawq tiqjeq mae. Maeqhu paw aer ma. ข้อที่ 5 arlawq, aqjox-aer taq ngaq-ir nar, bof-eu ghaq pyeuf-eu yawshawr saflar-anr siqnya-awr nae taef-aer, yaerbof-eu dawqtsuif bosaw nyalar-eu mae. Teu nar, yawdoer aqyaer huiq tiqjeq le. Aqdui ha yaerbof Jarlif gui ngae tiqjawr maqghov shawrlar nya. Aqjeq aergeuf-a ler laer hmq myavpov tov yaelar haw mae lawr. Nawr ghae haw ma. Armyavpov ghae haw miq tiqpov ghovshaw lar-aer taq, tiqpov nar jeq zanqler nya lawr laer yaerbof gui gui jawrgar, aqjeq ngaeq gar dur myaq tiqbeu laer lawr. Daeq gar-awq dur, maeq gar-awq dur, aqdir armaeq luf-eu dur gar nae, aqdir ardaeq luf-eu dur gar nae, maqghovshaw lar ni aqjeq ghae lar teu laer khawf pyeuf haw-eu de. Ngeur mae arlawq, nyir deuq arlawq, aqdui ha sanqbof hmq myavpov nar, yaerbof Jarlif gui ngae tiqjawr maqghovshaw lar mae lawr. Aqgeujeq mirnae ngar nar sawq-aer lof-aer yaerbof Jarlif teu nar yawdaef-a. Nar teumirnae ghovshaw-eu ghaq, siqnya-eu ghaq khoer ya lof-a. Aernoeq-eu ghaq khoer lof-a aqdui ha lawr. Nar, yaerbof garkawv teu ghovshaw jeq jeq-awr nae, siqnya jeq jeq-eu ghaq nar, sawr ngaq nar yawshawr saflar. Sanqpaq Yeqsur ya, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav le dav ngae tiqjawr nawq-anr bae cawba-eu ghaq tiq ghaq pyeuf-eu khaq ma aer mae, aertaq mae. Bi cawba-eu ghaq khoer nar, yawshawr saflar mae. Aqdui ha bae bi panmaeq-eu gharduq, aqdui ha yaerbof Jarlif gui ngae, aqdui ha Miqyaer dawqkawq gui ngae, aqyur geuf ngae, ghovshaw lar nae gharduq Sanqpaq Yeqsur bae aqgeujeq aerkeuv, Miqyaer jeq aerkeuv nga, nuima tsaq-eu jeq jeq nga laer panmaeq naeqlaf-eu ghaq aqyawf-a. Aqnyir deuq-anr sharnoeq, yawmuiq sharnoeq de. Sanqpaq Yeqsur ghofdav-ir ngae tiqjawr aqyawf dawq bif dae taq, aqdui ha bae cawba-eu ghaq tiq ghaq bif-eu khaq ma laer. Nar teumirnae yawshawr saflar laer kur-eu teughaq mir de, aqdui ha bae bi cawba-eu ghaq nyir deuq arlawq. Arlawq, teugar lafkhoer bae arlawq, เยี่ยมไปเลยค่ะ laer nga. Arlawq, nyir maqnae siq-awr เยี่ยมไปเลยค่ะ jeq-aer yuf teughaq arlawq. เยี่ยมไปเลยครับ Guiqlanq huiqma de arlawq, เยี่ยมไปเลยครับ arlawq. Ngar teughaq jeq-aer nga nyir maqnae siq. Miqyaer lafkhoer dawqcawq puq ma de. Miqyaer lafkhoer bae dawqcawq puq ma arlawq, dawqcawq puq ma de, yuf-eu de arlawq, guiqlanq huiqma de, nawqha dawqcawq puq lef mirnae arlawq, nyir deuq arlawq. Nawqha ngae, tov-aer dawqcawq puq lef, jeq jav nar khawf dawqcawq puq lef nya mae de. Aqjeq mirnae nga aernar, ngaq ha nae cawqcawq taf-eu jeq khawf pyeuf lawr, ngaq ha taef-aer maqbi ngae ni arlawq, ngaq ha taef-aer bi ngae bi ngae-aer ngaq ha khawf nuinyir nyir lar nya nga de, nyir deuq arlawq. Arlawq, nyir deuq arlawq, maqha aqdui ha maeqhu paw-aer caf ma. F arlawq, fa. Yaerbof jawr-eu, yaerbof jawr-eu hae, aqshoe bibof dov taef maqngeur, aqduimaf aqjox-aer jawr-awr aqjox-aer yaghae nga laer aqduimaf par dzawgeuf lar kar-eu. Tiq nar aqjox nga laer nar, yaerbof bof-eu ghaq pyeuf-eu yawshawr saflar-anr yaerbof ghovshaw ni maeqnaeq laf laer guiqlanq shar-awq. Aqdui-aq yaerbof gui teu เหมือนเราอ่านหนังสือการ์ตูนอะ guiqpaq taef maqngeur lawr. Nawq ngaq daefzir khoertav hae yawshawr saflar bae yashar nga. Yawshawr saflar aqyawf noeqdov-eu nae bibof dov-eu taef maqngeur-eu, aqyawf aqduimaf-anr cawba jeq pyeuf nga. Aqjox cawba nga nar, aqduimaf aqjox gui-awr aqjox ghae tiqpov nae maqghovshaw lar mya lawr, aqshoe ngaq nae aer lof-aer hae. Teu maeq-aer geuf-a laf, teu daeq-aer geuf-a laf, teu maeq-aer geuf-a laf laer aqdui ha tiqpov nae maqciqcaev nyani pyeuf-ir ma lawr. Teumirnae aerkhawf ni aqdui ha guiqlanq shar ngae tiqjawr, yaerbof gui ngae tiqjawr, yaerbof aqjox-aer yagui-awr aqjox ghae nga tiqjawr, Sanqpaq yawshawr saflar bae hae guiqlanq shar-awq laer aer pyeuf-eu yaerbof tiqjeq nga lawr. Nyir deuq arlawq, aqshoe aer lof-aer lawr. Yaerbof jawr lawr, yawshawr saflar bae guiqlanq yashar nga arlawq, nyir deuq arlawq, aqdui ha jeqhu yashar nga yawshawr saflar-awr laer, nawr ghoer ma laer ngaq ha dawq Miqyaer dawqkawq deuq ghovshaw larni gharduq Miqyaer-or, yawshawr saflar ngaq ha bi panmaeq naeqlaf, ngaq ha bi cawba naeqlaf laer tov-aer danqbae-awr nae arlawq, tov-aer yagui lef nga lawr, nyir deuq arlawq. Lawr, ฟังทุกวันเลยค่ะ jeq laer sho teugar tiq ghaq-aer nga lawr. ฟังทุกวันเลยค่ะ jeq lawr, guiqlanq huiqma arlawq, ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ฟังทุกวันนะครับ arlawq, laqkhaq caer mir-a de arlawq, nawq ha tov-aer can tae naeqlaf mirnae ขอบคุณมากๆ ครับ. Aqdui ha maeqhu paw ircaf ma nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv nar ngeur jeq-aer taq ngaq-aer nar, muiq-eu jawrzaq pyeuf-awr yaerbof yawmuiq-aer povtser povtser-aer jawr arlawq. Aqdui ha maqshir tiqzir arlawq, maqshir tiqzir yaerbof teu-aq ya povtser ya povlanq mae arlawq. Aqdui ha ngaeq-aer yaerbof gui nar ngaeq-aer Miqyaer-euq nuima arlawq siqnya jeq-a, siqnya jeq lar. Aqdui ha gaq-eu ghaq-anr bae arlawq, aqjox-aer paq nga. Aqdui ha yawjeq majeq คนมีแฟน arlawq, danqdzaq maqngeur, คนแต่งงาน lawq mur lawr-eu, bardzaq dzeur tsawrhaq maqngeur nar khawf yaqhaq baw tsawrhaq nar, aqyawf-anr bae siqnya mawf-eu gharduq aqjox yajanr nga aernar, dawq ya ngaeqcawq maqngeur lar. Yawjeq majeq nawr ngaq-euq garkawv siqnya mawf nar nawr ngaq nae ya ngaeqcawq lar maqngeur lar. Arnyaf tiq ghaq tirghaq dawq yangaeq cawq-awr tae tirkhav aryamq yawzmq nga laf. Ardov nawq-eu garkawv siqnya mawf nar ardov khawf nawq nae tawqcawq taf. Nawq nae aryamq zmq nar ardov siqnya lar beu. Nawr aqjox ghae tsawrhaq nga. Nawr gar mr ngae aqjox ghae nga laer lawr, nawr nuima paerlar ngae aqjox ghae nga, aqjox ghae nuima paerlar ngae, tov siqnya lar mawf-a tae tirkhav cawqcawq nar. Khoerlof dur mae arlawr nyir deuq lawr. Aqdui ha yaerbof teu ngaeq geu nar, aqdui ha bae gaq-eu ghaq arlawr, aqyawf-euq garkawv khoer siqnya maqdzaeq lar. Khoerghaq armyan ngae hawq maeq maeq lar ngae, khoerghaq hawq maeq maeq nar armyan nuima paerlar mae laer tov siqnya lar nga lawr nyir deuq lawr. Ngar khawf tiq ghaq ma lawr. Nymr nymr nar aqjeq jeq lar maqsiq, nymr nymr nar ngaeq huiq lar nar, ngaeq hawq maeq lar nar ngaeq nuima paerlar khawr dur nya nyir deuq. Teu nar yawmuiq mirnae aer meuq nga lawr. Yaqpar nga aer geuf. Ok arlawr nyir deuq lawr, nar teumirnae aqdui ha khoerghaq-euq garkawv siqnya mawf nar khoerghaq nae aryamq nymr mir-a. Nar teumirnae Miqyaer-euq nuima siqnya mawf nar, aqdui ha aqyawf nae aryamq nymr zmq-a. Aqyawf nar aqyawf nuima nar yaerbof zirlif teu mae bibof dov taq-eu arlawr. ถ้าเราอยากรู้ใจของคนที่รัก เราก็ต้องใช้เวลากับคนที่รัก ถ้าเราอยากรู้ใจของพระบิดาเจ้า เราก็ต้องใช้เวลากับพระบิดาเจ้า arlawr. Ok. Smq kawv tiqkawv-anr aqduimaf par dzawgeuf ma. Yaerbof sharnoeq sharnoeq-aer gui-eu lafkhoer jarjiv jiv-awq. Sharnoeq sharsawr-awr nae, sharnoeq sharsawr-awr noeqdov-eu jeq bofdov-awq. Yaerbof gardeuv boftaq lafkhoer, aqdui ha yaerbof gui ngae tiqjawr sharnoeq sharsawr taef maqngeur jarjiv jiv jaev. Aqyuif aqnyir bae tiqjeq par-aer naeq nya. Aqnyoq aqyawf uqcif paw yuf ngae tiqjawr aqyawf caer ghoeq ghoe-aer aqyawf jarjiv jiv mae-awr, jarjiv jiv deuq maqcaev le ni jiv mae lawr. Kuirluf durni aqdui maernmr yawqghaq navluf haeq yaerbof gui ngae tiqjawr jarjiv jiv jaev, jarjiv aqjox jiv nga nar sharnoeq yawqjawr navluf sharnoeq yaerbof teu aqjeq-aer geuf-a. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr bi boftaq mae teu aqjeq-aer geuf-a. Nar 40 ghaq teu tiqtanr khof yar khof ghae nae bofjir teu aqjeq-aer geuf nga laer aqdui ha sharnoeq sharsawr jeq. Sharnoeq sharsawr saq taef-aer maqngeur, aqdui-euq daefzir khoertav noeqdov lar deuq aqdui bofdov taq jeq. Bofdov ngar yawmyaq pov tiqpov nav nuima paer nya yawqha yawqha lawr. Arjeq sharnoeq dov gar nae maqboftaq mirnae ngaer-eu lawr. Teumirnae nawq ngaq-euq daefzir khoertav sharnoeq shar Miqyaer nae bi noeqdov teu nymr paq-aer bofdov taq nae aqdui ha jarjiv nymr paq-aer jiv laer aqdui ha maeqnaeq tiqjeq khawf pyeuf nga. Aqmeq arlawr, aqnyir deuq arlawr. โอ้โห สุดยอดนะครับ arlawr. Aqnyir deuq arlawr, jarjiv jiv-eu arlawr, jarjiv jiv-eu aer ngae tiqjawr-aq, aqshoe aqnyir maqnar siq aer lof-aer lawr, aqnyir deuq arlawr. Ngar hawr ngae yaqzaq ngae lawr, aqnyir deuq arlawr. Aqnyoq teu aqjeq ghoe-aer laer haw laer ma nga laer, aqyawf maqngawr laer khaqmae teu nyiq mae lawr, aqmyan khawf laer tae tae nyiq mae lawr, aqnyoq lawr, aqnyoq mawrner tae aer ma. Nar aqyawf ha nar aqjox nga aer nar, aqyawf ha yaermof teu dzaq-awr-eu nar lawr, uqma aer keuv nar lawr, aqyawf ha nar tiqpov par urdov le nga, par dovle nar par khof pov nga, ghoeq nmr-a yawkhav ghoeq nmr nga, aqnyir deuq arlawr. Nar khoerlof dov ni arlawr, aqdui ha khawf aqdui ha daefzir khawf ngae mae, aqnyir deuq arlawr. Jarjiv jiv-eu jarjiv ir ngae khoer aqdui ha ghoe-aer nae tiqpov par paef dovle nae par ghoeq khof-aer geuf maqngeur arlawr, aqnyir deuq arlawr. Tiqghaq tiqjeq-a laer aqnyir deuq. Aqdui ha jarjiv jiv-aer khoer nar aqdui ha-euq jarle aqdui yagaq haw-euq maqngeur nar aqdui ha yawjawr-eu khoer hmq lawr. Sharnoeq khof-ir-eu arlawr, tiqghaq taef-aer jawr ngae khoer sharnoeq khof, sharnoeq pov, sharnoeq pov aqjeq-aer geuf-a laer, Miqyaer aqjeq jeq par maeqnaeq laf laer laer lawr, aqyawf nae aryamq zmq-eu arlawr nar, khoer ngae khaq mae lawr, ghawqmya pov mae arlawr, ngar ghawq tov-aer jawr-ir lawr. Jarle aqdui khoer maqaer khoergar guiqlanq dawqmaeq khar noeqkeuv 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 nar, ghovshaw lar-eu nar aerkhof dawq ya-eu khoer hmq mae arlawr, aqnyir deuq yabof taq arlawr, aqdui ha maqngeur ler yabof taq le arlawr, aqnyir deuq arlawr. Tiqgar tiqghaq tiqjeq pov bof le nga jeq bof-aer naeq nga. Aqnyir gui sher. ขอบคุณน้องๆ ทุกคนที่รับใช้พระเจ้า ขอให้รับใช้พระเจ้าตลอดไป พระเจ้าอวยพรนะครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ Awr, guiqlanq huiqma arlawr, ngaq tsawrmyanr nar Daqyeqlar jeqzanq ghof-aer lawr. Ngaq tsawrmyanr nar Maqnarseq Ceumuiq laer lawr. Ok, teugar baw hawlof-eu jeqzanq ghof jawr-eu maqsiq arlawr, aqnyir deuq arlawr. Aerkhawf Ceumuiq lawr nar yawmyaq jeq mae laer tov noeq mir-a, aqnyir deuq arlawr. Jawrgar bi tmq ma. Ok arlawr, สวัสดีท่าน arlawr, สวัสดีท่าน สวัสดีท่านตะวัน arlawr. Ok, สวัสดีครับ Ok, aqdui ha maeqhu paw-ir jav ma. Ngar irkeuv maeq-eu jarjiv jiv gar nae jiv byov gar dur mir-a. Ok arlawr, aqdui ha oeqkawv tiqkawv irkeuv mae, oeqkawv tiqkawv nar aqgeu jeq-aer taq nga-aer nar, yaerbof ghovshaw ni gharduq ghawqmya jeq narhaq arlawr. Aqdui ha yaerbof tiqdeuv gui ngae tiqjawr arlawr, aqdui ha yaerbof jarle ardeuv tiqdeuv gui ngae teu-aq, aqgeu jeq-aer geuflar laer aqdir mar ghovshaw tsaq ni gharduq narhaq-eu dawq lawr, teumya dawq ya narhaq nga, aqnyir deuq arlawr. Tiq nar aqgeu jeq nga nar, aqsurghaq nae bof nga arlawr, yawjeq marjeq maqtaeq sanqbof arlawr. Yawjeq marjeq maqtaeq sanqbof teu, aqsurghaq nae bof nga laer narhaq dawq jav nga nar, aqdui ha yapov tser nga lawr. Aqsurghaq nae bof nga-aer nar maqtaeq laer lawr, aqdui ha yasiq nya mae lawr. Yawhaq nar yawhaq sanqbof nar aqsurghaq nae bof la nar yawhaq lawr, aqnyir deuq arlawr. Nar ghaqkhaer sanqbof aqsurghaq nae bof nga-aer nar ghaqkhaer laer maqnga ni, ghaqkhaer laer khoer ghaq maqjawr-a. Lurkaf, Lurkaf nae bof-a. Lurkaf nae bof-a nyir deuq lawq. Nar teumirnae maeq-aer cawq maeq nar. Nar teumirnae aqdui ha lawq, aqdui ha guilof-eu khoer hmq aqjeq aqsur nae bof laf laer yasiq nya nga lawr, aqcuiv lawkhawf khar-eu nae lawr. Aqdui ha yawjeq majeq, aqdui ha bof ghaq siqnya nar, aqyawf-euq nuima siqnya lawq, aqyawf aqjox ghae tsawrhaq nae lawr. Yawjeq majeq Yorhaq aqdui ha shaqshaq ni garkawv siqnya nar, Yorhaq nar Sanqpaq Yeqsur nae dawqpae taeq ni jawr mae lawr. Nar teumirnae aqyawf nar zanqler paq ghae jeq Miqyaer nae panmaeq jeq khoer-aq, yawkhav ya lawr, aqnyir nae siq-aer lawq, panmaeq sanqbof hawr nae siqlar mae lawq. Arnavni zanqler maqsiq, maeqhu paw pyeuflar laer, artanr artanr khof armyav khof maqsiq, maeqhu paw pyeuflar laer, Miqyaer nae panmaeq taq jir-a. Miqyaer nae cawqtaf yawmuiq nar ngaeq panmaeq jeq ya nga laer dur jawr geuf ma nyir deuq. Nyiq kawv tiq kawv nar jeq taq nga nar, aqsurghaq-anr bofnaeq-eu nga, aqsurghaq-anr bae bofnaeq nga lawq, nyir deuq lawq, yawjeq majeq Gawrliqtu sanqbof lawq, Gawrliqtu sanqbof nar, khaer Pawrluv nae bof-awr aqsur nae bofnaeq nga nar, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq bae bofnaeq mae. Gawrliqtu meuq-anr jawr tsawrhaq deuq bae bofnaeq. Nar teumirnae aqsur bae bofnaeq nga laer jawrlawr jawrlawr aqdui ha yawqhaw nga lawr. Jarlif ardeuv tiqdeuv geuf khoer-aq khoergar taef mawf haw ni lawr. Aqsur nae bofnaeq-a, aqsur bae bofnaeq nga laer lawr, tov yawqhaw nga lawr. Nar smq kawv tiqkawv jeq nga. Yaerbof aqjeq laer aer-eu nga. Yaerbof aqjeq laer aer nga lawq. Yawqhar yawqha dawqtsuif taqpuir lawq, nyir deuq lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, dawqtsuif khoer-aq Jarlif ardeuv aqyawf yawf lawr. Aqyawf yawf puirtaq mae lawq, nyir deuq lawq. Yawjeq majeq siqyoeq saeq-eu garkawv lawr. Siqyoeq saeq-eu garkawv khoer-aq, yawjeq majeq nar jav mae lawr. Baqmirtsaq-anr bae saeq-ir yaerbof khaqlo khoertav ga-ir laer lawr, nar aqgan bawduv laer, mirtsaq mirmuiq laer tov jav mae lawr, nyir deuq lawq. Aqdui ha dawqtsuif maqsiq nya nga teu. Nar yawqhar yawqha maqpuir ni aerkhawf arcuiv par gui lef nar lawr, dawqtsuif puirtaq jav lawq, Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae lawr. Mirtsaq aqgan gar ga-ir nar aqgeujeq la, mirtsaq mirmuiq ga-ir nar aqgeujeq, khaqlo khoertav ga-ir nar jeq la laer, yawf-ir yawf dawqtsuif puirtaq jav nyir ma nae saeq-awr lawq. Teumirnae aqdui ha Jarlif gui tiqjawr, yawqhar yawqha taef-aer maqpuir ni lawr, nyir deuq lawq. Aqyawf-euq yaerbof aqyawf puirtaq jav mae de, nyir deuq-e. Aqgar jawr nae bof-eu nga. Aqgar jawr nae bof nga, nyir deuq lawq. Aqshoeq-aer lof-aer sanqpaq nar, nuirmanq jawr nae bof-eu luf dur beu. Nar ngaqsaq pov caq nar, ngaqsaq pov tsawrhaq nar, Beqtuvluv lof-aer aqyawf ngaqsaq dzae dzae jawrgar noeqdov-awr nae Sanqpaq Yeqsur aqyawf kur taf nar, Sanqpaq Yeqsur shir taf nar aqyawf bof-eu, aqgar jawr nae aqgar jawr nae bof nga laer maqdur ler-a lawr. Tiq ghaq tirghaq aqgar jawr nae bof nga laer maqsiq lar. Tirghaq jawr maqdur ler-a lawr. Ghaqkhaer Pawrluv khawf aqyawf tiqdeuv nav jav, aqyawf bof khoer-aq kuv nae lafkhoer jawr nae, lafkhoer jawr nae khawf bof-eu nar, yawqjeq maqjeq Yorhaq nae bof-eu panmaeq sanqbof khoer nar jav aqgar jawr nae, aqjeq lafkhoer kawf, aqkaq paw jeq lafkhoer kawf nar, kawf kawf lawr, kawf. Iqbax lavsav gar nae mirtsaq jeq cuiv laer jav lawr. Aqjeq lafkhoer ngaer-eu myanr ngar aqkaq paw ngar noeqtaq gar nae ma ngar ngaer nya lawr. Nae teugar bae ceumuiq ngar, ceumuiq ma jeq teugar bof le ngaq nyir-awr. Nawr ceumuiq muiq ngar la. Aqyuif teughaq ceumuiq ma jeq, aqyuif teughaq khawf maernmr ma-aer lawr. Jeqdan maqjawr nya nga jeqdan. Teu maqjeq bof laer-a. Yawshuif garkawv bym lar nga de laer laejae-awq de. Nyiq ghaq lof bym duidui nga de. Yawshuif gar, yawshuif garkawv bym, bym lar, bym. Aergeuf nar byan lar aergeuf paq. ก็คือแบบได้เพิ่มเติม lawr, ได้เรื่องราวเพิ่มเติม laer aergeuf paq lawr. Keuvle ma lawr, ghovshaw tsaq maqsiq lawr. Miqyaer bosav-a lawr, nawq khawf Miqyaer guiqlanq keuvlof lawr. Aqmyan bof nga, aqmyan bof la. Jeq byovjeq majeq maqtaeq sanqbof AD armyav la laer tov jav. Aerkhawf ni tiqgar jawr nae taef-aer maqbof-a. Arkhof tiqkhof lafkhoer nae maqbof-a. Aqsur lof-aer tiqpar khof yarkhof sharnoeq-awr shar-a yanyir maernmr. Armyav zir jir-awr nae armyav zir ghae-awr nae boftaq nga. Maqtiqkawv-a lawr, maqdur ler-a lawr. AD aernar ghovshaw paq lawr, nyir dawq lawr. AD nar เป็นภาษาไทย nar เป็นคริสตศักราช lawr. Sanqpaq Yeqsur daefle ngae nae sawr lef nga lawr, AD nar lawr. AD nar Sanqpaq Yeqsur nae daefle-awr nae sawr davlef khoer nga lawr. AD armyav la tiqdmq lar nar AD 50 la, AD 61 la laer lawr. Yawjeq majeq ghaqkhaer Pawrluv ngaq nae noeqtaq-eu maqlaer nar Gawrliqtu aqkir ngir-a lawr. Aerkhawf aergeuf nar aqyawf pardmq aqyawf aqdui ha guilof-eu teu lawr, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf teu nar aqyawf khof yawf laer jav nga. Armyav bof la, AD armyav la laer lawr, aqyawf jav nga lawr. Aqdui ha yaerbof gui-ir nar, arjeq ardanqbae taf bae gui-ir nar aqdui ha ghovshaw lar mae lawr. Aqyawf bof aqyawf aqgeu deuq aqgar jawr nae aqmyan bof nga laer ghovshaw lar mae. Iqdawq lawq nar, faq nar aqgeujeq nga nar, aqjeq ghae-eu laer bof-eu nga. Aqjeq ghae laer bof nga iqdawq lawq. Aqyawf dmq yawq Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq ghaqkhaer teu nar, aqyawf dmq yawq, aqyawf jeq yawq jav aqjeq mirnae bof nga laer lawr, kawr teu meuq bae nar, garkawv aqgeujeq javlar nae bof naeq nga laer Maqtaeq sanqbof teu nar, aqjox ghae tsawrhaq bof naeq nga laer lawr. Laer tawr jav iqdawq lawq nar, aqdui ha guirluf-eu khoer aqjeq ghae nae bof nga laer ya haw nga lawr. Garkawv aqjeq ghae lar nga laer lawr, jawrlawr jawrlawr yawmuiq ya haw nga lawr, aqdui ha yaerbof gui ngae lawr iqdawq lawq. Nar gaq nar aqgeujeq nga nar, nawq-anr aqjeq laer aernaeq laf-euq nya. Aqdui ha gui ngae tiqjawr, aqdui ha jeq ghaq yalar nya aqjeq laer aergeuf nga laer lawr. Aqnyir dawq lawq teu taqngaer de lawq, aqdui ha yaerbof gui ngae teu myav kawv laer caw caer haw-ir nga lawq. Dov-a danqbae ni gui par nae saef. Yaerbof ghovshaw ni aqjeq jeq ya jan nga aernar, aqnyir dawq lawq tiv. Yaerbof ghovshaw ni aqjeq jeq gharduq ghawqmya jeq sharnoeq-eu narhaq-awq laer aergeuf nar, aqgeu jeq ya sharnoeq nga laer aergeuf mae lawq. Aqnyir dawq lawq nar teumirnae guikaq-eu armyav kawv jav nga laer teu hmq tiqpov guipov naeq-awq. Aqjeq jeq jir nya paq lawq. Ngar tif laer gui ma lawr. Tif nar, aqsur ghaq nae bof-eu nga. Aqdir-aq sawr nae bof nga laer khawf yapov-ir nga lawr. Nyiq nar, aqsur ghaq-anr bofnaeq-eu nga. Aqsur ghaq-anr bofnaeq nga nar, aqdir-aq dawqtawvluf-anr. Smr nar, yaerbof aqjeq laer aer-eu nga. Oe, aqgar jawr nae bof-eu nga. Ngaq, aqmyan bof-eu nga. Kof, aqjeq ghae-eu laer bof-eu nga. Siq, nawq-anr aqjeq laer aernaeq laf-eu nya. Lawq, nyir deuq lawq, heubar paw arcuiv jav siq lawq, nyir deuq lawq. Tiqgar bae tiq aryiq tiq aq bof le nga lawq. Ngaeqjeq laer bof le nga aernar, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq nar, Miqyaer bosav luf-eu de. Yawqghaq navluf-anr bosav luf mae. Miqyaer bosav luf-eu de lawq. Aryiq khawf Miqyaer bosav de lawq. Yawqghaq navluf bae Miqyaer bosav de lawq. Yawqghaq navluf kharjawr gar Miqyaer bosav de lawq, nyir deuq. Tiqpov par aernaeq ma, nyir deuq lawq. Guiqlanq sharcaw-eu jeq lawq, nyir deuq lawq. Guiqlanq sharcaw-eu jeq khoer tiqpov bofdav le laf lawq. Aryiq tiq ghaq bofdav le nga. Aryiq teughaq nar geujeq aer nga aernar, อธิษฐานให้หน่อย ชื่อหมีทู ไม่สบายเจ็บคอ อธิษฐานให้หน่อย อยู่ห้วยผึ้ง lawq. Jeq lawq, aryiq teughaq nar, หมีทู laer kur-eu teughaq bae guiqlanq sharcaw naeq laf aer bofdav le nga lawq, nyir deuq lawq. Khoerlof arsaq saqngae guiqlanq sharcaw naeq ma de lawq, nyir deuq lawq. Teumirnae tiqgar teumirnae ghaq jawr nga siq lawq, nyir deuq lawq. Guiqlanq sharcaw-eu jeq khoer jav nar khawf tiqpov bofdav le lawq. Nar khawf nawr arsaq saqler ngae, ngaq ha guiqlanq sharcaw naeq ma de, nyir deuq de lawq. Tiqgar deuq ha maeqhu paw arcuiv caf ma lawq, nyir deuq lawq. Aqdui ha ba paw jav siq lawq, cuiv ba laer jav nga. Aqsur aqdui ha teugar guiqlef-eu gar nae faq gaq laer jav nga lawq. Aerkhawf tiqpaw ha laer jav nga siq lawq. Ha teugar lafkhoer bae geujeq aer nga aernar, nawq-euq daefzir-anr aqjox-aer zmq-ir nya-eu nga lawq. Aqsur lawq, yaerbof gui ngae tiqjawr, aqjox-aer gardanr, yaerbof gui ngae khoer aqjox-aer sharnoeq-eu aer khoer lawq. Yawqha daefzir bae aqjox-aer zmq-ir nya nga laer lawq. Aqdui ha yaerbof khoer tiqkawv gui ngae tiqjawr lawq. Yawjeq maqjeq Jarlif ardeuv tiqdeuq gui nga lawq. Yawjeq maqjeq khabae yawkhanr pyeuf-eu tsawrhaq deuq lawq. Teukawv lafkhoer bae aqsur nae bof la, aqmyan nae bof la, aqsur nae bof nae, aqjox ghae tsawrhaq bof nae la laer yanoeq taq nga lawr. Teumya dawq narhaq dawq lawr nar, aqjox-aer zmq-ir nya la laer lawr, ngar aqjox-aer sharnoeq la laer lawr. Teumya jeq narhaq dawq teumya jeq yaef aer khof lef nga lawr. Yawjeq maqjeq, ngaeqkeuv jar arcuiv ngaeq ma lawr. Yawjeq maqjeq aqdui Jarlif tiqdeuq gui nga. Jarlif ardeuv tiqdeuq khoer-aq tov bijav-a nar, tiq laer aqsur aqdui ha nae gui khoer lawr, nyiq laer tov bof ka le-awr nae nar, tov bof khof lawr. Nar aqdui ha ghaq yur geuf ngae khoer-aq, มีรายละเอียดที่ชัดเจน na lawr. Duq yawr ni ghae nga lawr, nyir dawq lawr, มีความน่าเชื่อถือมากกว่า lawr, nyir dawq lawr. Aqdui ha ircaf ma ngaq aqjeq-aer taq. Nawr povtser-eu yaerbof ardeuv guiqpov guiqla. Aqdui ha guiqpov guiqla nga lawr, Jarlif ardeuv khoer aqdui ha ghaq yur geuf khoer lawr. Aerkhawf tiqgar taer taq gui de. Tiqgar taer gui nar nymr tiqpov yawq ghovshaw laeq lar nya lawr. Teumirnae jawqlawr jawrlawr yagaq laftav nae yawjeq maqjeq tiqdeuq gui gar tiqdeuq khoer deuv ghaq yur geuf ma laer noeq nar, aerkhawf laftav arcuiv gui nae dawq-or arcuiv gui nga lawr. Jawqlawr jawrlawr arcuiv yawqhaw nga lawr. Yamqtsaq ni gharduq lawr. Yaerbof yawmuiq-aer ghovshaw ni jawr-eu jawr dmq, dawqjmq smr taef. Doedoe-aer haw-eu yaerbof-anr nae aqjeq mawrlar-eu nga. Aqsur aernaeq ma lawr. Aqdui ha yaerbof ghovshaw ni gharduq lawr. Aqdui ha irbof geu khoer aqjox ghovshaw nya nga aernar, jawrlawr jawrlawr duidui ya haw nga lawq, aqnyir deuq lawq. Aqdui ha tiqpov nav nar ghae lar maqnga laf, irbof teudeuq jeq ghae ler laer ghovshaw lar ni lawq. Nar teumirnae aqdui ha ghovshaw ni gharduq aqdui ha laftav arcuir aryamq zmq nae guiqkhav lef lawq. Nar irbaq dawq ov khawf arcuir guiqkhav-iq lawq. Tov ya gui nga aqnyir deuq, maqngeur nar maqghovshaw lar nga de aqnyir deuq de lawq. Nar teumirnae aqdui ha irbof geu teu ghovshaw nya ni gharduq aqdui ha arcuir aryamq zmq nga lawq. Jawrlawr jawrlawr arduidui doeni arcuir ya haw gui gui nga lawq. Nyiq jeq lawq. Dawqtsuif puir-eu yaerbof heudeuq aqjeq aermawf-eu nga laer aqduimaf dawqtsuif puir-eu lawr. Yaerbof aqduimaf gui taef maqngeur-eu, gui dzeur-eu taef maqngeur-eu, gui byov ghae taef maqngeur-eu, aqduimaf sharnoeq-awr nae jarjiv jiv aqshoe jarjiv jiv lof-aer dawqtsuif puir-eu. Dawqtsuif puir nga nar aqdui ha-anr taqpuir tsaq de. Aqdui ha-anr puir tsaq nar-euq teu nga yawlaeq. Yaerbof-anr ya puir tsaq-a. Aqduimaf nuima paer ngae tiqjawr yaerbof gui-ir nar teu yaerbof teu maqtsaq nya laer lawr. Ngaq noeq teu tsaq nya tuvlof ghae nar yawlaeq laeq-ir-a lawr. Teumirnae aqduimaf nae yaerbof gui ngae tiqjawr jarjiv jiv taef maqngeur-a, dawqtsuif teu aqjeq-aer geufmawf nga laer puir-eu lawr. Puir tsaq-eu aqjox-aer yaerbof teu aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga laer aqduimaf dawqtsuif puir ngae tiqjawr teu dawqtsuif puir-eu laer teu garkawv mawrlar nga lawr. Dawqtsuif puir nga lawr, aqnyir deuq lawr. Aqshoe aer laer dawqtsuif puir ngae tiqjawr-aq, yawqha-euq nuinoeq maqngeur aerkhawf jawrlawr jawrlawr gui hawmawr ngae tiqjawr aqyawf puir taq-eu yawf jeq jav mae lawr, aqnyir deuq lawr. Nar teu taef maqngeur ghawqmya gar yawcaw caer haw-ir nga nae, Google bae maqngeur nar khawf aqcawq khawf narhaq ghawqmya gar yawcaw caer nae nar, yaghae caf lar nga nae aqjox-aer nga laer lawr. Lawr teugar mae. สู้ๆ ค่ะพี่ๆ jae lawr. Aqdawq sor lawr, noeqmawr mir-a de lawr ghaq. Teugar oe nae ghaq tiqpov yabif lar nga de lawr. Aqdawq sor de lawr. Teugar aqyuif tiqghaq teugar bof le-a. Maqjeq laer bof nga. Aqyuif-anr khawf Jarlif jawrmawf mir-a, Jarlif jawrmawf mir-a de. Guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, arbyaq ceuqmuiq maqde. Arlawq nymr guiqlanq sharcaw naeq maqde arlawq aqyuif arlawq. Or yawmuiq nga de aqyuif arlawq. Jarlif jawrmawf nya jeq arlawq aqyawf nar lawr aqyuif tiqghaq nar Jarlif jawrmawf nya laer aqyawf bae guiqlanq tiqpov sharcaw naeqlaf laer shar nga. Or yawmuiq nga lawr nuima lafkhoer anr-eu khoer nar, maqsaq dawr ni dawr-aer ngaeqdov lef peuq mirnae arlawq guiqlanq huiqma de arlawq aqnyir deuq arlawq. Aqyuif tiqghaq bae khawf guiqlanq huiqma arlawq nawq ha. Ghaq baq jeq khoer lawr maqguv ni khoer aerdov lef-eu lawr navluf-eu jeq lawr. Nar daqha guiqlanq tiqkawv lof-aer sar ma de arlawq kharnov arlawq janr ma arlawq Miqyaer guiqlanq sardawq aqdui ha nae guiqlanq sardawq aqdui ha nae sar-eu teu nar Miqyaer narhaq mae laer janr ma. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf sarjax jataq de arlawq. Miqyaer sarjax jataq aqdui ha Miqyaer sarjax bae ja. Miqyaer aqjox sarjax jataq nga aernar, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq sardawq-aq baoq pyeuf laer aertaq. Nar aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae janr nae hageuf jir taf nar tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar jir-aq. Nar teumirnae nawq-euq arlawq guiqlanq sardawq teu arlawq baoq pyeuf laer ngar khawf jan ma. Arlawq nawr Sanqpaq Yeqsur bae hageuf jir taf nar, aqnyir Maqnarseq-eu guiqlanq sardawq maqaer, tsawrhaq-euq guiqlanq sardawq maqaer arlawq. Nar teumirnae tiqghaq-euq guiqlanq sardawq bae arlawq maqhaw teq arlawq, maqhaw teq peuq nya arlawq aqnyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq sardawq baoq pyeuf laer Miqyaer sarjax jataq lawr. Aqjeq kharma le-a. Ibyov ghardur mir-a, ibyov ghardur mir-a. Smq gawr tiqkawv nar aqjeq taq nga aernar, daefzir zmq ir-eu yaerbof heudeuq ngaq-anr aqjeq taf nga. Aqdui ha zmq ir gar keuv-ir maqnymr baw arlawq. Ngar zmq ir-eu teu ngaq bae aqjox taf la. Aqjox-aer zmq ir-eu nmr aqjox-aer zmq ir-a laer ya povtser haw nga lawr. Jeq maqjeq hae, khaqbae yawkhanq pi-awr gar aer ma lawr. Khaqbae yawkhanq pi-awr bae ter ngaeq lof mirnae lawr. Aqjox-aer aertaq laer khaqbae yawkhanq pi-awr tiqpov ngaeq lef lawr. Maqtaeq deuvma 11 deuq yaq 28 lafkhoer khaqbae yawkhanq pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawr-eu gar lar-awr, ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma laer taq. Aqdui ha yamr jeq aqdui ha ya zmq ir-eu nar aqyawf jawrgar ir-eu. Teugar lafkhoer bae aqyawf jawrgar ir-eu nar aqyawf jawrgar ir-eu teu aqjox ya ir la? Sanqpaq Yeqsur jawrgar ir-eu. Garma canr ya pov ir-a la? Sanqpaq Yeqsur maqpar jawr-eu gar aqyawf dawq lawr. Garma canr pov ir-eu nar maqpar pov mawrnya nga aqyawf dawq lawr. Nar teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur jawrgar ir-eu, maqngeur nar khawf Miqyaer jawrgar ir-eu aer teu aqjox ir nya nga nar, tef nar khawf guiqlanq sar. Guiqlanq sar Miqyaer nae aryamq zmq-eu teu nae, aqdui ha guiqlanq sar nar aqdui ha ba Miqyaer maeqshi ir gharduq mae de lawr. Nar teumirnae aqdui ha aqyawf bae jawrgar ir-eu aerkhawf guiqlanq sar Miqyaer nae aryamq zmq lawr teu mae lawr. Teu aqdui ha yamr jeq mae de lawr. Nymrcif lafkhoer nar arsaq saq kawv ma lawr. Nymrcif lafkhoer bae arsaq saq kawv ma de lawr. Teumirnae guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf tiqpov bofdav naeq nya mae de lawr. Sawq-aer lawr, kharnov arsaq nae ngae tiqjawr ngar nya nyiq ghaq lawr, ngar nya nyiq ghaq taef maqngeur. Aerkhawf irkanr bawjawr tsawrhaq yawqha navluf lawr, tiqkawv lof-aer guiqlanq sar taf ma laer geuf ma lawr. tiqkawv laer cawqcawq taf lawr, online par cawqcawq taf-eu lawr. Nymr nar โควิด khawf jav mirnae nar, tiqgar tiqgar jawr mirnae lawr, aqdui ha สร้างความสัมพันธ์ด้วยการทางออนไลน์ nae kur nga nae aqnyir deuq lawr. Guiqlanq sar tsawr jeq taqngae de lawr, jav nar khawf bof davnaeq nya mae. Aqjox-aer taq, yaerbof jawr-eu dawqjm smr taef. Nymr pov nar gar irkeuv nga nar yaerbof jawr, yaerbof jawr gar irkeuv nga lawr aqnyir deuq lawr. Dawqbae taef jeq-a. Doe doe-aer haw-eu. Aqshoe aernaeq maqlawr, doe doe-aer haw-eu lawr. Nymr pov nar parduq yawr nga siq, doe doe-aer haw-eu taef aqjox-aer haw nga laer. Yaerbof-anr nae aqjeq mawrlar-eu nga. Tiq nar, gui-eu yaerbof-anr aqjeq jeq mawrlar-eu nga laer haw-awq. Yawmuiq-aer hawmawr nyani yawqdawq navluf-anr yahaw-eu mae. Heulof-aer hawmawr nyani guiqlanq sarsar-aer sharnoeq-aer yagui-awr, mawr-eu jeq ya bofdov lef-eu mae. Aqyawf jeq mawrlar la laer, nga laer yahaw nga lawr, aqnyir deuq lawr, aqdui ha yaerbof gui ngae lawr, yawqdawq yawf-aer gui-awr lawr, nar aqgeu jeq mawrlar nga laer aqdui ha guiqlanq sar-eu lafkhoer lawr, yagui pov yagui lala nga. Aqdui ha saqlo-a jeq lawr, aqnyir deuq lawr. Aqdui ha saqlo-a jeq aqyawf guiqlanq dawq maeqlar ngae lawr, jawrnan ngae nan deuq aqyawf guiqlanq dawq maeqlar ngae, aqyawf aer mae lawr, armyav pov gui pov gui lala, armyav pov zmq aryamq zmq maqsiq laer aer mae lawr. Aqyawf nar guiqlanq dawq tiqpov maeq teu-aq, เป็นชั่วโมง ชั่วโมง laer zmq ja lawr, ชั่วโมง aer nga laer ชั่วโมง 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 aer nga laer 2 ชั่วโมง taef maqnga de. ชั่วโมง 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 laer aer-a, aqnyir deuq lawr. Aer geuf nar ประมาณ 10 กว่าชั่วโมง laer aer geuf-a lawr, aqnyir deuq lawr. Teumirnae tiqpov aqdui ha ghaq bif ngae maqaer, aqdui ha guiqlanq dawq maeq ngae maqaer, maqngeur nar khawf cawba ghaq bif ngae maqaer, mqmyav pov aryamq zmq pov nga lawr, gui pov gui lala lawr, aqnyir deuq lawr, guiqlanq sar lafkhoer laer teugar aertaq mae lawr. Guiqlanq sar lafkhoer nar guiqlanq sar ngae tiqjawr, aqdui ha guiqlanq sar ni gui iq nar zaqlar nar khawf bofdov le aer mae lawr, aqnyir deuq lawr. Bofdov le. Nar teumirnae aqdui ha yawbof taq nga lawr, aqnyir deuq lawr. Kir nyiq kawv tiqkawv. Kar boftaq-eu jeq-anr haw-awr, yurghawq-awr, yurghawq-awr yurgawq khof haw. Aqjeq-anr ngaeqmyaq-awr ngaeqpov-eu, taf-eu maqtaf-eu hawr-eu durler-eu maqdurler-eu garkawv haw. Nar aqdui ha guiqpov laf-eu jeur nar, aqdui ha guiqjeur nar lawr, aqdui ha ya yurgawq lafkhawf nga nae aqnyir deuq lawr. Aqjox-aer aqgeu jeq aqjox cae aqjox ir nga laer lawr, aqdui ha tiqkawv lof-aer มาประเมินดู lawr, กับสิ่งที่เราได้เขียนออกมา lawr, aqdui ha nae bofdov taq-euq khoer lawr, aqmirnae panmaeq lawr khoer lawr, bofdov taq-euq nar aqjox-aer la laer, yurgawq yurcav lafkhawf nga nae aqnyir deuq lawr. Lawr, nymrcif aryamq lafkhoer nar, teugar mae ghaqler ma lawr, aqnyir deuq lawr. Aqdir mae nar, jir maqjir coer paq lawr, aqnyir deuq lawr. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer nar, aqdui ha nar aqgeu jeq garkawv yawjawr nga aernar, aqjeq par jarjir bijir khof ma de lawr, aqnyir deuq lawr. Yaerbof garkawv lawr, aqnyir deuq lawr. Aqdui ha yaerbof garkawv jawrluf-aer lawr, yaerbof teu, yaerbof garkawv teu aqsur, aqdui ha aer-eu nar dawqbae ngae nar, aqsur nae bof la, armir gha nae bof la laer lawr nar, dawqtsuif puir-eu garkawv ni urlar keuv nga lawr, nymrcif aryamq lafkhoer nar, dawqtsuif puir-eu lawr, ghaq yurgeuf-eu gar nae urlar nga lawr. Aqjox-aer ghaq yurgeuf la, aqjox-aer dawqtsuif puir la, aqjox-aer ghovshaw nya la lawr, aqdui ha yaerbof gui ngae lawr. Teu nar aqdui ha ya mr-eu jeq pyeuf mae lawr, aqnyir deuq lawr. Kalizaq lawr, Kalizaq ya mr-eu jeq pyeuf-a, Jarlif gui teu lawr. Nyir ma nar siq gaq haw maeq nae dui jawr ma lawr. Jarlif gui teu nar aqgeu jeq dur nga aernar, hawq dzaq-eu dawr-a laer aer mae lawr. Aqdui ha siqjir paw hawq maqdzaq nar, maeqsaef-eu lawr, maqor coer nuima paer-eu nuima zuif sar-eu lawr. Maqsar maqsar-ir-eu lawr, ngeur mae laf aqnyir deuq. Aerkhawf le dur mae. Aqdui ha guiqlanq saflar paw khawf, dzar maqdzaq hawq maqdzaq nar, nyof khaer ghaq maqanr ghaq baebae nuima suqsaq maq ไม่ปกติ วิญญาณเราก็เหมือนกันนะครับ lawr. Aqdui ha saflar haw ngeur mae. Hawq maqdzaq dzar maqdzaq nar, มันไม่ปกติ lawr. Ghaq maqanr baebae laer. Nar teumirnae aqdui ha dzar ya dzaq lawr, aqdui ha dzar nar yaerbof gui deuq mae. Nar tiqjeq nar, aqdui ha siqjir paw dzar dzanq dzanq-ir nar aqjox ghae lar saq saq ngae. Saqlar. Aqdui ha ไม่กินข้าว ngae, ต้องไม่กินข้าวสักวันเลยนะ สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง shir-eu lawr. Aqdui ha hawq tiqnan maqdzaq-aer nar shir-eu lawr. Khoerlof durni, aqdui ha guiqlanq saflar paw khawf Jarlif maqgui nar shir nya le. Shir-eu aer khoer nar aqjox shir nga aernar, tiqjeq maqsiq lar-eu. ถ้าชีวิต lawr, aqdui ha nuinaq ngae ma, aqdui ha siqjir paw aer ma, shir nar diq lar nar siqlar mae lar nar laer maqsiq lar lawr. Pawqmaeq laer siqlar mae-a? Aqcawq daeq-ar siqlar mae-a? Khoernae durni aqdui ha guiqlanq saflar paw ghawqshir nar lawq nyir deuq lawq, tiqjeq maqsiq lar lawq, Miqyaer aqjeq aer nga laer maqsiq nya. Miqyaer aqgeu jeq bisiq nya mawf, aqjeq bi janr mawf nar khawf tiqpov nae maqsiq lar nya. Khoerghaq jeq janr lar maqngeur nar khawf aqjeq keuvle-aq laer saflar paw khoer, aqdui ha maqkhawf mawr nya le lawq. Nyir deuq lawq, nar teumirnae aqdui ha guiqlanq saflar paw deuq jar ya dzaq nga, jar ya dzaq nga nyir deuq lawq. Tiqjeq paq bof le nga, geujeq laer bof le nga. Saqhaw, saqnav, aqgeu jeq-aer geuf nga le. Ternanq terghanr maqjav mirnae aqnyir deuq lawq, aqgeu arcuiv yawshaq nya lawq nyir deuq lawq, iqbax sarpaeq maqdaef lawq, guiqtsaq maqngeur nar khawf maqghov shaw nar lawq nyir deuq lawq. Maqtaeq deuvma shif-aer gaq la. Sar-awq, sar nar ya taef-a. Aqsur bar maqgeur mir-a. Maqtaeq deuvma shif deuv yasiq-a lawq, guiqlanq huiqma ni-a lawq, ghaq bifnaeq laf mirnae sar-awq sar nar ya taef-a jeq-a lawq, nar kov-awq kov nar mawrle taef-a, kov-awq kov nar lar-eu aqduimaf-anr pannaeq le taef-a, kov-awq kov nar pannaeq laf taef-a lawq nyir deuq lawq, aqdui ha dawqcar deuq bymr gaq mawf hawr maqsiq. Sar nar ya taef-a. Pov-a pov nar mawrle taef-a laer khawf dawqcar deuq bymr gaq haw maqsiq-a lawq. Oke-a lawq, aqyuif teughaq ghaq bifnaeq laf mirnae yawdoer muiq nga de lawq, Miqyaer bosav de laer nga lawq. Oke, tirle deuv teudeuv lafkhoer nar, yawdoer muiq-a, aqjeq par gui khavle nar lawq, tov yamawr mae lawq, nyir ma nae siq, aqjox taq ngaq-aer nar, yawjeq mawrjeq zaq tiq ghaq tiqjeq ngaqshaq sar gar arlawr bifnaeq ma laf laer nar aer mae lawq, ngeur mae-a. Noeqtaq maqnaeq nar lawq. Kaqmur sar gar aqlo miqnaeq laf. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu aqda lawr. Aqda pyeuf-eu teu yawqha zaq sar nar aqgeu jeq khawf bifnaeq mae lawr. Teunar ni gaq-eu-aq, aqdui ha mq khoertav jawr-eu da Miqyaer-anr jeq arnavni par gaq-eu. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, tsawrhaqzaq gaq-eu jeq khawf Miqyaer gaq jeq teu-aq, yawdui beugar de. Tsawrhaqzaq gaq jeq teu-aq maqmuiq jeq mrnaeq laf nar tiqpov nav maqgaq mawf-a. Maqgaq nanr lar maqgaq coer-a. Yawjeq mawrjeq ardov nawq taf laer ter nar nawr ngaq ardov bae par gaq-eu coer mae laq. Maqpar gaq ma dov, arnyaf ghawq ma laer aer nae coeq maqjeq lawr. Nar teumirnae lawq nyir deuq lawq, aerkhawf Miqyaer gaq jeq-aq, maqtoer maqdzaq. Aqyawf nar gaqdui taq. รักสุดแล้ว arlawq. Gaqdui taq-aer geuf-aq, duidui dzeur lawq, duidui dzeur nar maqpar le caf nya lawr. Maqpar le ir caf nya lawr, dui lawr dui dzeur-eu. Nar Miqyaer gaq jeq nar gaqdui dui laer aertaq-euq jaerbof lawr. Gaqdui dui dzeur-euq yawqghaq nar lof-aer gaqdui dui dzeur-euq. แสดงว่าต้องเท่าเทียมกัน arlawq. Tiqkawv dini, tiqkawv dini gaq taq nga dui dzeur-eu mae lawr, yawqghaq nar lof gaqdui dzeur ma laer aer beu. Nar teumirnae di taq nga. Nar di taq khoer-aq Miqyaer gaq jeq di taq mirnae maqpar ir ka le, Miqyaer gaq jeq lawr maqgaq awv-aer-a. Aerkhawf aqdui ha iqbax mr-awr nae maqngeur nar khawf nuima tsaq, Miqyaer nuima tsaq jeq maqmr mirnae, aqdui ha yawqha yawqha ghaq baq baq-aer yawqha yawqha gaqkaq ir ngae maqngeur nmr. Miqyaer-aq gaqdui dzeur-aq, aqdui ha yawqghaq nar lof bae gaqdui dzeur ให้โอกาส lawr, พระเจ้าให้โอกาสเราที่จะกลับใจใหม่ lawr, aqdui ha noeqpov noeqpar ni Miqyaer aryamq bif-a. Nyir deuq lawq, nar teumirnae yawqghaq nar lof bae ghaq bif-euq mir-a de lawq, aqyuif teughaq tov-aer ghaq bifnaeq laf mirnae guiqlanq ma de lawq nyir deuq lawq. Sar-awr sar nar ya taef-a lawq, sar-awr sar nar ya taef-a, aqdui ha sar-eu khoer-aq, hae sar-awr laer bar-ir keuv dzeur mirnae aqcuiv par ur-ir ma. Sar-eu khoer-aq khar dur khar lo jeq-aq sar nya mae. Aerkhawf pyeufler maqpyeufler-a khoer Miqyaer nuima tsaq jeq-a. Nar Miqyaer nuima tsaq jeq-a lawq. Miqyaer nuima tsaq jeq khoer ya sar guiqlanq sar nar pyeuf-eu ma lawq. Pyeuf nar, aqdui ha sar ngae tiqjawr lawq, povpov lavlar maqghae ni lawq, povpov lavlar maqghae ni lawq. Nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqsar nar, aqjeq mirnae maqza nga laer nuima paer-eu khoer-aq maqtsaq de, nyir deuq lawq. Miqyaer nuima tsaq jeq khoer siqnya mawf nar, aqjeq janr nae Miqyaer bae sar-awq. Miqyaer sar nae nar yaerbof Jarlif gui-ir-a lawq. Miqyaer nuima tsaq jeq lawq. Miqyaer nuima tsaq jeq yaerbof gui-ir. เพราะว่า aqsur aer maqlawr ว่าเหมือนกับคู่รักอะ เหมือนกับจดหมายรักอะ lawq. จดหมายรักอะ lawq. Aqdui ha gaq-eu ghaq-eu sanqbof deuq dur nga lawq. Nawq-anr bae gaq-eu ghaq khoer tiqjeq paq bof lef nar, nawr aqyawf aqjeq sharnoeq nga laer siqnya mawf nar, aqyawf nae bof lef-eu khoer ya gui mae lawr. ถ้าน้องอยากรู้หัวใจของคนที่ส่งจดหมายให้กับน้องอะ น้องก็ต้องไปอ่านจดหมายใช่ไหมล่ะ Teumirnae lawq, ngar aqyawf nae bof lef-eu yawjeq mawrjeq aqyawf ngar bae sanqbof tiqjeq bof nae nga. Nar ngar siqnya mawf nar aqyawf aqgeu jeq laer sharnoeq-aq, aqgeu jeq laer bof lef nga laer siqnya mawf nar, aqyawf nae bof lef-eu khoer ya gui mae lawr. Khoer-eu dur mae nar teumirnae, aqdui Miqyaer garkawv Miqyaer nuima siqnya mawf nar yaerbof gui daef nyir deuq lawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar lawq, nyir deuq lawq, guiqlanq sharcaw jeq khoer lawq, tiq yamq par bof lef ma laq nyir deuq lawq. ไม่มีใครเขียนมาแล้วใช่ไหมครับ lawq, tiq yamq par bof lef ma laq nyir deuq lawq. Teugar nyiq ghaq lawq, nyiq ghaq bof lef nga de lawq, nyiq ghaq lawq. Ardanqbae ghaq nar, aqjox-aer taq nga-aer nar, nyir deuq lawq, tiqkawv le haw ma. Aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw mirnae lawr. Aqdui bae ghaq nar heujeq nga nar, อธิษฐานให้หน่อย jeq lawr, ชื่อ Miqtu lawr, ไม่สบาย Aqnyir Miqtu lawr, Miqtu bae guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq lawr, เจ็บคอ jeq lawr, khawqpyanq nar ngar jeq khawqpyanq nar guiqlanq sharcaw naeq lawr, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma. Arnyiq tiq ghaq nar, aryaer teughaq jeq laer khawf nae, aryaer aqbya, ceuqmuiq jeq lawr, ceuqmuiq nawq-anr ceuqmuiq nga la. Teugar haw juqdan tiq ghaq maqanr nga laer. Ok lawr, ok lawr, aryaer teughaq nar heujeq nga nar, yaerbof guijawr mawf nya jeq lawr, yaerbof garkawv aqyawf bae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga de nyir deuq lawr. Tiqpov aerpov ma. Nyiq ghaq jawr-a lawr. Nyiq ghaq jawr-a khawf nawr nyiq ghaq lof sar de, nawr nyiq ghaq sar nae nar nymr dov guiqlanq sharcaw naeq ma. ทางบ้าน bae lawr, irkanr baw jawrluf bae sharcaw naeq ma dov lawr. Ok, aqdui bae ghaq nar lawr, aqdui bae ghaq nar, nawq-anr Miqtu lawr, khawqbyanq nar-eu jawrsar maqdov jeq guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq lawr. Nar nyiq ghaq tiq ghaq nar, aryaer aqbya lawr, aqyawf yaerbof Jarlif guimawf jawr mawf nya jeq lawr. Aqyawf bae guiqlanq sharcaw naeqlaf nga lawr. Ok nyir deuq lawr, aqdui mirnae nawqha khawf tiqkawv lof-aer aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sar ma nyir deuq lawr. Ngaq ha taef-aer maqbi sar ni-a lawr. Aerkhawf, aqdui ha tiqkawv lof-aer sar iq mq dzaeq paq nyir deuq lawr. Teugar par bof le ngaq siq tiq ghaq, smrma tiq ghaq. รบกวนช่วยอธิษฐานเผื่อให้ พี่หน่อยนะคะ ไม่ค่อยสบาย ชื่อพี่เฟิร์นนะคะ jeq lawr. Aryaer พี่เฟิร์น lawr. Ok, smrma tiq ghaq oe nga de nyir deuq lawr, smrma tiq ghaq oe nga. Ok, jav maqsiq lor nyir deuq lawr, haeq tiq ghaq dawq ma de lawr, tiq ghaq dawq ma. Jav nar khawf maqsaq danr ni tiqpov bof davle-awq va de lawr. Aqdui ha tiqkawv lof-aer aryamq zmq nae lawr, tiqkawv lof-aer aryamq zmq nae guiqlanq sharcaw naeq ma de nyir deuq lawr. เป็นการสามัคคีธรรมทางออนไลน์ lawr. Ok, tiqpov par-aer pov ma maqngeur nar. Aqdui ha tiqkawv laer hawlar ma lawr. Aryaer teughaq nar lawr, nawr Miqtu lawr, jawrsar maqdov khawqbyanq nar lawr. Nar nyiq ghaq tiq ghaq nar, aryaer aqbya lawr, aqyawf Jarlif jawr mawf nya-aer nga lawr, teughaq lawr. Nar smrma tiq ghaq nar, พี่เฟิร์น lawr, พี่เฟิร์น laer kur-a jeq lawr, aqyawf nar jawrsar maqdov nya jeq nyir deuq lawr. Nar teumirnae aqdui ha teumirnae ghaq bae guiqlanq sharcaw lawr, guiqlanq sharcaw ma de lawr. Khaer tiq ghaq par jav paq lawr. Jav maqsiq laf nyir deuq lawr. Aqnyir deuq haeq lawr. Aqgeujeq nae hmq nga nyir deuq. Khar nar dzaw lawr, khar nar dzaw nar teugar yaerdawq khawf nymr bae EBSB lawr, EBSB jav lawr, EBSB nar saqlaq deuq lawr, saqlaq deuq aqyawf ha Jarlif jawrlar lawr, Jarlif jawrlar, tiqjawr tiqjawr jawrlar lawr, nyir deuq lawr, tiqjawr jawr nan ni guiqlanq sharcaw naeqlaf lawr, ngaq ha lawr nyir deuq lawr. Ok, tiq ghaq par jav paq lawr, maqpar jav nar aqdui ha teugar smr ghaq bae lawr, smr ghaq bae sar ma. Maqngeur nar nawr nyiq ghaq sar nae nar, nymr dov teugar saq ghaq sar nae nar, irkanr baw sharcaw nae nar sar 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 ma. Ok, nawmaf tiqsiq tav nae aqdui ha guiqlanq sar ma. Aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq sar ma lawr. Ghawqshaq gaqnya Miqyaer-awr, nawq-eu shirmaer ngamaf sheuq shirmawr, nawq-eu shirmaer bae ngamaf lavcav sheuq ma. Miqyaer-awr, guiqlanq ma aqnymr ciq lafkhoer nganyaf-anr yaqmiq naeq-awr ngamaf-eu daefzir khoertav haeq, maernmr yawqghaq navluf Facebook pawnae hawluf yawqghaq navluf-anr ngamaf-eu bae nawq-eu yaerdawq aqgar nae lar-awr aqjox-aer ghae-awr aqjox-aer bimaeq-awr ngamaf daefzir khoertav aqjox-aer daef-eu nga laer maeqnaeq tsovnaeq laf mirnae nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Haeq tiqnan taef maqngeur Miqyaer-awr, haeq jawrshar maqdov-eu พี่ Miqtu laer aqyawf-eu daefzir khoertav Miqyaer-awr nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar nya ngae keuvni khawf nawr aqyawf daefzir khoertav jawr cawba ni siq lawr. Aqyawf daefzir khoertav Miqyaer-awr haeq nawr aqyawf-anr gaq-eu jeq aqyawf daefzir khoertav tiqbyan tiqlof ni nawr minaeq siq lawr. Miqyaer-awr nawr aqyawf-anr bosav ni siq lawr. Aqyawf jawrshar maqdov gar maqaer, kawqpyanq nar gar maqaer, Miqyaer-awr nawq-eu dawq nae aqyawf-anr lavsav taq ni siq lawr. Haeq tiqnan taef maqngeur aqyuif aqbya Miqyaer-awr aqyawf daefzir khoertav haeq nawq-eu dawq jawr mawf-eu nawq-eu yaerbof yaerdawq jawr mawf-eu gar maqaer, Miqyaer-awr haeq nawq-anr pov-eu tsawrhaq Miqyaer-awr nawr guiqlanq bif ma laer aertaq lof-aer aqyawf ha daefzir khoertav Miqyaer-awr aqyawf daefzir khoertav aqyuif ghaq daefzir khoertav Miqyaer-awr nawq-eu laqkhaq caer-eu nuishar shar of-eu jeq bi keuvle ni siq lawr. Aqyawf ha daefzir khoertav nawr jawr cawba naeqlaf. Haeq ngamaf daefzir khoertav nawr jawr sheuq ni siq lawr. Dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr nawq-eu guiqlanq shar ma. Aqmeq, aqmeq. Ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-awr nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-awr haeq guiqlanq huiqma de nawr ngaq ha bae aqkaqzaq-eu gharduq Miqyaer-awr nawr noeqkeuv naeqlaf-awr nae, nawr ngaq ha aqkaqzaq huiqlar manrlar ni, nawq-eu lafkhoer tsawrkhav pyeuflar ni, nawq-eu lafkhoer baoq zmq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr nae, nawq-eu lafkhoer huiqlar manrlar-eu tsawrhaq bipyeuf-eu gharduq nawr arpyar jav gar ngaq ha guiqlanq huiqma. Nawr-aq ngaq ha aqkaqzaq-anr bae gaq-awr nae ghawqshaq gaq naeqlaf-awr nae maqbyaer dzae naeqlaf gar ngaq ha hawmawr ngae tiqjawr, ngaq ha nuima laqkhaq siqnya Miqyaer-awr haeq nymr jeq-aer nya lafkhoer khawf Miqyaer-awr haeq pirfeu laer khoer ghaq bae khawf nuikeuv mir-a Miqyaer haeq aqyawf ghawq jawrsar maqdov khar Miqyaer haeq nawr tiqpov hawsav naeqlaf siq lawq. Jawrsar maqdov khoer-aq Miqyaer haeq ghawqmya dzerdzaq bae, aqgeu dzerdzaq nae tanqpuq lof-aer nae arper pyaq luf maqsiq, jawrsar maqdov luf maqsiq. Aerkhawf Miqyaer haeq lafnyir paw aqjox ghae lawr khawf nuima saflar paw-aq, ghaq anr lafkhoer ghaq naq zani Miqyaer nawr dawq naeq-a nae siq lawq. Nuima lafkhoer bae narluf-eu jeq khoer lavsav-awr nae lafnyir keuvni bimuiq davlar naeq siq. รักษาจากภายใน ขอพระเจ้าที่ทรงรักษาจากภายใน Miqyaer nawr nuima lafkhoer khoer bymq luf-eu maqaer nyani suqsaq luf-eu khoer hmq bae Miqyaer nawr tiqpov lavshaw naeqlaf siq lawr. Lavshaw-eu lafkhoer Miqyaer haeq jawrmuiq jawrsar dovlar-awr nae noeqtmq jeq hawr-eu arbar yawshuif shuif-aer maeqhu paw hawmawr nya jeq khoer hawkhaeq yawshuif shuif-aer nawr bilanq naeqlaf siq lawr. Miqyaer haeq jan taef maqngeur irkanr bawjawr nae nymr ngar ha nyiq ghaq naeq-aer cawq cawq taf yawqha navluf khoertav bae Miqyaer nawr guiqlanq yawdzanr 30 bymr 60 bymr 100 bymr bifnaeq laer siq lawr. Maqcaev ler ni aqyawf ha bae Miqyaer nawq-eu dawqkhawq teu aqsur ngaq ha tiqkawv laer yajawr geuf lof-aer zmq mir nya gar keuvni Miqyaer nawr maeqnaeq-a siq lawr. Yawshawr saflar-awr nawq bae tiqpov par ghoe maqsiq. Aqyawf ghaq aqyawf nawr toeqmaeq naeqlaf siq. Aqyawf ghaq aqyawf mr-ir ngae tiqjawr aqjox ya sharnoeq-awr aqjeq ya ngaeq-awr aqjeq ya dzanr la laer aqyawf ghaq aqyawf nawr tiqpov par maeqnaeq laf siq lawr. Miqyaer haeq ngaq ha yawqghaq navluf khoertav ghaq naq ya naq-ir khoer Miqyaer nawq-eu lafkhoer ghaq naq zani nymrcif aryamq lafkhoer yufkaf-ir ngae khawf nawq nae dawq ngaeqcawq-eu jeq khoer zani Miqyaer nawr tiqpov par ngaeqcawq naeqlaf siq. Ngaq ha bae yufma ma-eu lafkhoer dawq ngaeqcawq-eu jeq javni nawq-euq nirmir nawq-euq yufma ma mawr-eu jeq khoer javni Miqyaer nawr ngaq ha bae bifnaeq laf siq lawr. Yawtaef maqngeur Miqyaer ngaq ha teumya ghaq online paw hawluf-awr nae ngaq ha teugar jawrluf ghaq maqaer, Miqyaer nuima lafkhoer khoer suqsaq luf-awr nae maqsar maqsar ghae luf laqkhaq maqcaer coer-eu jeq khoer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr nae yurjae jir ma. Miqyaer nawq lafkhoer-aq laqkhaq caer jeq jav-eu mae. Miqyaer nawq lafkhoer-aq nargawr lavsav-eu jeq jav. Nawq lafkhoer-aq Miqyaer baoq jav. Nar teumirnae narluf-eu gawrluf-eu tsawrhaq yawqha navluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr nae taqler-awr laer dawq bif ma. Miqyaer guiqlanq ma nawr aqyawf ghaq yawf toeqciv-awr nae aqyawf ghaq yawf nawr lavsav naeqlaf gar guiqlanq ma. Miqyaer nymrcif aryamq lafkhoer ngaq ha ghaq naq ya naq-ir gar Miqyaer nawq laf naeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr nae guiqlanq sar ma. Aqmeq. Oke, guiqlanq huiqma de arlawr, nyirdeuq arlawr, nawqha ngaqha naeq-aer shawqjawr shawqtaf naeqlaf nae arlawr, ngaqha nae aryamq dzmq naeqlaf gar guiqlanq huiqma. Laqkhaq caer mae de arlawr, nyirdeuq arlawr, nawqha maqjawr lawr nar ngaqha yawqha baqsaef mae de arlawr, nawqha tov-aer dawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer tov bofdav naeqlaf mirnae, laqkhaq caer nya de arlawr, nyirdeuq arlawr. Arlawr, tiq ghaq par bof laf nga siq arlawr, jeq tae bof laf. Ardov aqnyir bae jir guiqlanq sharcaw naeqlaf, khofbyanq nar nya, jawrmyanr nar, tsawrmyanr nar, miqcar, miqcar laer kur ma. Awr, oke arlawr, aqsur guiqlanq sar mirnae maqmawr nya arlawr. Oke, nymr pov haeq guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawr, ngeur nar arlawr, aqnyir miqcar arlawr, aqnyir miqcar nar khofbyanq nar nya-aer mae laf. Oke arlawr, oke, tov bae guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawr. Ghawqshaq ghae-eu Sanqpaq Miqyaer haeq, Miqyaer haeq guiqlanq huiqma de arlawr. Aqnyir miqcar bae Miqyaer nawr aqyawf bae nuima khaqduq ni aqyawf pyeufluf khoer maqguv ni bi bofdav naeqlaf gar guiqlanq huiqma. Miqyaer haeq nawr aqyawf bae khawf nuima nuikhaq cmq jeq bifnaeq siq lawr. Aqyawf nawr lafkhoer garma can aqyawf ya can laf laer Miqyaer haeq teunav taef maqngeur. Aqyawf-eu daefzir teu Miqyaer yamr dovlef-awr nae yanoeq caev-awr nae kuirtof ya can yawtof navluf Miqyaer nawr lafkhoer noeqcaev-eu lafkhoer can nyani Miqyaer yawshawr saflar-awr nawr aqyawf bae par panmaeq naeq siq lawr. Aqyawf sanqbof yawdzawr gar maqaer, gar yamr gar maqaer, Miqyaer haeq nawr yawf ghaq yawf aqyawf pov yawf nawr par toeqmaeq naeqlaf siq lawr. Yawshawr saflar-awr nawr ngaq ha bae maeq-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, nawr ngaq ha bae ghaq bifnaeq lawr. Nawr hawr aqnyir miqcar teughaq bae khofbyanq nar gar nawr toeqciv naeq siq lawr. Khofbyanq nar heu Yeqsur tsawrmyanr mawr nae taqler lawr dawq bif ma. Miqyaer haeq aqjeq nargawr teughaq, nargawr lavsav teughaq nawq-eu nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Ngar teumirnae nar-eu jeq gawr-eu jeq Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr nae taqler lawr dawq bif ma. Miqyaer guiqlanq huiqma. Ngaq nae yasar nawq-a lar nae ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr nae guiqlanq sar ma. Aqmeq arlawr. Oke arlawr. Jeq laer bof daef nga siq. Aqgeu jeq laer, aqnyir saqlaq-awr, aqnyir saqlaq-awr laer laq. Aqnyir saqlaq-awr laer, narhaq muiq mir-a de jeq arlawr. Yawpov yawkhawf ngaq ha laer shawqshawq taf naeqlaf arlawr, arlawr. Tov shawqshawq taf naeqlaf lawr de. Jeq laer par bof le nga le-awq. ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่อธิษฐานเผื่อให้ ขอพระเจ้าอวยพรน้องๆนะคะ บ๊ายบาย โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะ พี่ดูทุกวัน ทุกวันนะ โอเค arlawr, guiqlanq huiqma arlawr. Wow เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ arlawr. โอเค arlawr, yawpov yawq ngaq ha ghaq biflar khawf ghaq panr lar mir-a de ngaq ha. Tov-aer ghawqdoer doer khawf lawr tov-aer parmawr lar gar jeq. โอ้โห กำลังเต็มเปี่ยม โอเค เราได้รับกำลังใหม่ๆจากพระเจ้านะ ขอบคุณพระเจ้า arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Toer-eu ghaq parbi naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Nawqha maqjawr lawr nar ngaq ha khawf ghaq parbi bi saef mir-a de arlawq. Ok, guiqlanq huiqma. Ok arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar arlawq, aqnyir deuq arlawq, teunar tiqjeq par jav paq arlawq. Tiqjeq paq narhaq dawq jav nar par bof lef nya maqsiq de arlawq. Ngaq ha aerkhof nya nar khawf aerkhof lef ma. Aerkhawf ma aerkhof lef nya nar ngaq ha khawf aryamq mae zmq mirnae nar tiqpov par aerkhof lef ma lawr. Aqnyir deuq arlawq. Ok arlawq. ขอบคุณนะคะที่ช่วยอธิษฐานเผื่อ โอเค ยินดีครับ arlawq, ยินดี arlawq. Bof davlef nya mae de arlawq. Yawpov yawqkhawf lar yawf arlawq. Tiqpov taef-aer bof nae taqjir de arlawq. Yawpov yawqkhawf par bof laf siq de. โอเค arlawq. ครั้งต่อไปก็ช่วยเขียนมาอีกนะครับ อย่าทิ้งพวกผมไปนะ โอเค arlawq, aqnyir deuq. Ok, nymr aryamq lafkhoer nar par jav paq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Tiqjeq paq narhaq jav nar bof lef nya mae de arlawq. Aryamq arcuiv bif maqsiq de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ok arlawq. Aqnyir deuq arlawq, tiqjeq paq-aer naeq ma maqngeur nar, ABS smr khof jav de arlawq, aqnyir deuq arlawq. ABS smr khof nar teujawr maqngeur siq arlawq. Aerkhawf teu siqnya mae. ABS smr khof nar, khar nar khof arlawq. คนที่เรียนไม่ทัน lawr, คนที่มาสมัครไม่ทัน lawr, jawrlar-eu maqdan arlawq, oe-eu maqdan khoer tiqghaq paq nan jawrlar nar arlawq, khar nar khof jav mae de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Bi jawrlar mawf mir-a. Aqjeq mirnae nga nar เป็นภาพที่สวยงาม arlawq. Aqbar yawdoer muiq aqbar de aqjeq mirnae nga nar haeq lawr. Arkhof kawvlar khawf, yawqduq yawqyar teu nar maqmuiq khawf haeq lawr maqguv ni arlawq. Jarlif par jawrlar-eu Miqyaer bae par sharpov teu เป็นภาพที่สวยงามมากๆ arlawq. เป็น hawmawr ngae tiqjawr arlawq laqkhaq caer lar paq-aer nya. Ngaq-euq aqma aqda, ngaq-euq oeqpaq, ngaq-euq aqyuif aqnyir lawr nar, ngaq-euq ngaqma maqngeur nar ngaq-euq aqpiq bawr lawr nar, or, ngar nmr nuikhanr shir saef mae de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha aqma deuq nar zaqdeuq Jarlif jawr-aer gar laqkhaq caer mae lawr tiqdeuq nar lawr. Aerkhawf haeq lawr aqma aqda maqjawr-ir lawr nar lawr, arcuiv zaq khawf laqkhaq maqcaer nga lawr. Nar teumirnae arlawq, aqnyir deuq arlawq, nawqha Jarlif jawrlar nar zaqdeuq hawmawr nar khawf laqkhaq maqcaer lar le arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ok, tawrma nymr yamq lafkhoer nar tiqjeq tiqghaq par jav nar arlawq, aqnyir deuq arlawq. Jeq laer bof laf nga le. Guiqlanq bi huiqma de jeq arlawq, guiqlanq bi huiqma, guiqlanq bi huiqma arlawq. Nawr khawf par bof naeqlaf mirnae maqguv ni bof dav naeqlaf mirnae lawr. Guiqlanq huiqma arlawq. โอเค ขอบคุณมากๆ นะครับ โอเค Nymr yamq lafkhoer nar tawrma aqdui ha teugar nae arlawq, ghawq-ir ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar guiqlanq tiqpov par huiqma de arlawq. Nawqha ngaq nae shawqshawq taf naeqlaf gar ขอบคุณมากๆ นะครับ Tawrma teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer nar aqnyir deuq, tiqjeq par bof le nga siq laer, aqjeq laer par bof le nga. Aqmeq. Aqmeq laer jeq nga lawr, aqmeq lawr. Uqcif yawmuiq Miqyaer bosav, Miqyaer bosav arlawq, Miqyaer bosav arlawq. Ok, nymrcif tawrma aqdui ha teugar nae ghawq-ir ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nymrcif bae yawqha navluf-aer Miqyaer bosav de. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguq lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav, muiq-euq Miqyaer. Sanqpaq deuq Sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqler mae. Dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr mae zanqler nya. Miqyaer caev ngae, nymq-mawf aerdov le ngae nan, aqyawf nuima zawr-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima tsaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir aqyawf gaq-eu gar noeqmawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawqjeq gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq byaqtuq le-awr, ngaq-anr byaqkhoer taq mae. Aqyawf ngaqli ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq zawr maqzanq le-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf mae. Siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq byaqtuq le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngaqli ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caevle-awr, aqyawf shuqle-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngaqli ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngar khawf caev ghae le-eu ma. Miqyaer caev ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.